cu a caan si. Pakhat cu hnulei ah khan pakhat le cheu caan ah khan mah hmang si. Ai manh nai sa rih la lo inn ah. Meihrawng ran te la ni pung si a a theih ko zong ah kha kha a ti ko. A ran te ko la cu. Ah, ti si mu. Dir ko la. Oh, dir ko. San. Merry Christmas! Khrih nih a chuahpimi daihnak, lawmhnak, hnangamnak nan dihlak cung um ko seh. Kan caan a tlin cang caah khan kan caan kan ot ko hna lai i kan zeihlam bik te khan kan bulletin te kha van remh ding um caah khan khate khan van remh ta lai i zapi Bible relnak le Zapi thlacam karlak te khan ka hin khualian kan neihmi Pi Van Hlei Sung nih solo kan sak piak te lai. Cun tuzan cam hmannak te kha ka hin solo Pi Nitin Velai timi kha Nitin Tial tu stela kha te kha van remh ding si lai siah cun pakhat te ka hin caan ot hlan van chim ta ka duhmi cu Kan hnu hrawng te kha kan Khrihfabu in Lai lei ah ngaihchiatnak, mitthli tlaknak, kan nu kan pa simi chungkhar khar thum nih an kan ton a kan tong. Cu lawng si lo ka hin kanmah member bak a simi pa Cung Hup Zamang nih ka hin ngaihchiatnak kan ton tikah kan ngaih a chia, kan lung a leng, kan mitthli a tla sihmanhsehlaw kha vialte kha Pathian thawngin khi zeizong te kha tlamtling tein kan i fimtawl kho. Nihin cu ni sunglawi kan phak bantuk tein kan ngaihchiatnak puan kha hawk in ka hin lunglawm tein Christmas hmang ding in Bawi Khrih min tein ka van in sawm hna. Nihin zongah ngaihchiatnak a tongmi chungkhar nan mui hmai panh tein kan in hmuh hna caah khan ka hin caan tlaitu dirhmun te khan nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei timi te kha caan tlai dirhmun te zeihlam bik te khan kan van chim ta ka duh siah cun thawngthanhtu nih a ka cuh sual lai caah khan kan pawng kam ummi pakhat cio kha ti Merry Christmas tiah kan kut van i tlai hna usih law Khrih nih a chuahpimi daihnak hnangamnak na cungah um ko seh timi te kha van i te ta hna seh. Kha za cang seh. Kei hi caan ka tlaih ah caan ka ui ngai le te. Nihin hi kan program a tam ngai caah khan keimah zong bia tampi ka chim la lo. Te khan nihin kan caan hmannak kha atu ka van dir lai te. Keimah nih Bible ca ka van rel lai hramthok thlacam ma dih khan kanmah le kan caan cio te kha ka in kan hman lai i a donghnak te khan vei khat te ka van dir ṭhan te la timi ka van chim ta ka duh. Cun ka hin pakhat te van telh ta ka duhmi cu khual lam hla ten ti a kan pumpi mi zong nan um. Cucun pumpak chungkhar pawcawmnak ca tin sushi maw thingthei maw kan ṭuan hna i tuchun ni ah ti kan van i tong kho hna kan i lawm tuk timi te kha ka han van peh ta zong ka duh si ahcun ka hin kan pumh otnak ca Bible ka van rel lai i mah di khan hramthok thlacam van solh te ko lai sin cathiang ka van rel lai sau nawn te in. Sihmanhsehlaw vancungmi nih cun an thawh hna i nan thinphang hlah u, zeicahtiah nan sin i ka ratnak cu nan ca i thawngṭha he a si. Cu thawngṭha nih cun mi vialte sinah lunglawmhnak a tlunter lai. Tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah kan khamhtu kha a chuak cang, Khrih Bawipa cu. Cun hihi nan ca i hmelchunhnak cu a si lai: Ngakchiate pakhat kha puan in an zual i cawrawl einak kuang chung i an thlim kha nan va hmuh lai, tiah a ti. Cucangka cun vancung ralkap bu nganpi cu vancungmi sin khan an rung lang i Pathian kha hla in an thangṭhat. A sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh, cun a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak um ko seh, ti an ti. Kan cathiang relmi Bawipa nih kan zapi caah thar kan pek piak ko seh. Hramthok thlacamnak si ko lai. Ka zate thlacam hna sih. Sunparnak le lianhngannak in a khatmi kan biakmi kan Pathian. Nangmah nih damnak lawmhnak na kan pek i caan sunglawi, caan dawh caan rem, kumpi kum khat chungah ni 30 le ni 65 chungah Khrihfami kan caah hin tuchun ni bakin tuchun ni bantukin a sunlawi caan le a nuamh caan hi na kan chiahpiakmi ni a um lo. Sihmanhsehlaw minung kan hmuh ning ah nizan ti ni ah a chuak tinak si loin kan vawlei tuanbia BC kum zabu pali lio ah Rom cozah nih December thla ni 25 hi vawleicung dihlak in Christmas hman ni siseh a chuah ni taktak le suimilam le a caan hi kan Bible nih a thuhmi a si. Eden dum zong khuazeika zawn hi Eden dum a si ti zong hi a thuhmi a si. Moses an vuinak thlan zong hi khuazeika dah a si tiah atu tiang minung a simi nih theih khawhmi a si lo. Thuhmi chungah um bantukin hi kan i lawmhneihnak hi tuchun ni ah hin pumpak cio in tuchun a chuakmi minung lakah hin ahote chung hi dah aho hi dah aho nu hi dah aho pa hi dah tlangval nang nungak nang kan i lawmhnak te hi hmak in kan chim kho lo. Sihmanhsehlaw keimah thlacamtu nih ka hmuh ning ahcun ruahnak le neih le chiah le thazaang tam tuk hmang in a kan dawtu kan chat chairman le a nupi le fale rual nih hin nihin kan i lawmhnak hi ai lawm khunmi an si tiah an kan tei hrimhrim la timi hi ruahnak ka nei. Tuzing kan i pumh chungah minung kan umnak ah chungril fa a um tawn, tluk zong a um tawn. Kan caan hmannak chungah dai tein kan veng, kan zoh, kan umpi. Pumpak cio biacah kan duhmi hna tuchun ni ah zeidah a si ti ahcun zeiti te hin dah Christmas na hman lai, na hman ve, na don ve timi pumpak kan ruahnak te hi kanmah le kan sining cio in ruat hna selaw. Mifim pathum hna nih an donnak, tuukhal hna nih an donnak, vanmi nih an donnak, kan hmet lio tein an kan chimh lengmang le hmunkip ah thawngṭha pathum chungah kan rel lengmang, kan hmuh lengmang. Mah hi chungah an don ning hi tuchun ni ah hin nang va dong ve law khualbuk tiang man na kal la maw? Tuukhal nih an donnak tlang hrawnghrang dah nai hel lai? Rawlṭam tihal nih an pha selaw na kir la maw? Tuchun na don ning te hi don awk tlak bik kan nunnak a neitu si bantukin tuchun kan donnak nehnang te hi kanmah cio in i ruat ta hna sih. Baibal nih a kan fialmi va dong hrimhrim, va kal hrimhrim, amah hrimhrim a cor a coror inak kuang chungah an khup an i bil i an phaknak hmun cio ah va kal ve, va hmu ve, va tong ve law a kut va tlai ve ti hi a kan fialmi a si. Minung nih kan tuah kho tawn lo. Asinain kum dang he khat lo tein kha na ruahnak te kha tuchun ni ah hmang law ti hi Christmas ni a chuah tam tuak si bantukin mipi nan sinah zaangfah nawlnak ka duh. Kan nunnak he ai pehtlaimi na chuah i vawlei nih ah phung na chim lio ah na chim bikmi zeidah a si ti ahcun miphun zakip sinah kal i thawngṭha va chim le a tlu a rilmi sifak santlai lo a cham a baumi Mi nih nehsawh thlanglamhmi lamchihmi hna kha an hngawng kual va khiak hna u, va zaangfah hrimhrim hna u ti kha na chim cemmi si ko. Hi zong hi kan thei ko nain ahohmanh nih kan tuah kho lo. Kan vawlei tuanbia nih a kalpi lengmangmi nangmah nih nangmah na hmurka tein a chuakmi minung kan nunnak hi Mathai a ngan pali a hme pali chungah rawl le changreu lawng in a si ṭung lo Bawipa bia kaa khat te hin pei nunnak a si cu tiah ai ṭial. Kha Bawipa bia kha nihin chun ah caan kan hman ciami he zohchun in aho hi dah Bawipa bia a chim lakmak kho la timi hi kan i sawh kho ruam hna lo. Bawipa nih a timhlamhmi cu Samuel hna kha Pathian aw ka theih lonak a hla tuk ka celh lo a ti le amah te lawng zan ah biakinn ah a kal lengmang silo ah a kal lengmang a vang kalmi a tuahsermi ahohmanh nih kan theihpiak lo kan Khrihfabu le kan tuanbia le kan nehnang he ai tlai pengmi ṭhen lo bak in zeitluk an sual zongah an neh hnu na zulh pengmi Israel miphun he hin kan tuanbia ai ṭhen kho lo. Silo nih nupi a nei i nupi pahnih a nei i Hannah kha a nupi pakhatnak a si. Hannah kha fa a neih khawh lo tikah a hawinu a nupi pakhat Nina timi nih a nehsawh lengmang le Hannah kha a thinlung fak tuk zeitin a tuah kho lo. Nikhat cu celh lo tuk in a nunnak dihlak dong ding in ai sual ai tal thla cam a au Bawipa fa ka pe fa ka pe law nau ka pawiter law a chuah cangka in nangmah kan pek la nangmah sin hrimhrim kan ap la tiah thla cam i ai sual lengmang lio ah tlangbawi Eli nih a hmuh i Eli nih khan Hannah zuari a ti. Cu bia cu zei ruang dah tuzing caan ah hin ka chim duh ti cun mah cu Hannah fahrinmi te cu Israel miphun nangmah nih na thimmi hna an hruaitu hna siangpahrang pakhatnak a si. Kha siangpahrang ṭuai ding hruaitu dingah na thimmi a rak si. Samuel khawh in Joshua in David in Solomon tiang kum caan saupi an i tlai. Kanmah bantuk santlai lo te a si ve ko mi Nehemiah hna kha siangpahrang inn ah lakphak petu hrai pakhat te he chun nitlak ai chok lengmang mi te si ve ko nain Jerusalem hau a cim ciami remh ṭhan ding le sak ṭhan dingah kum caan saupi rau ding in a vang kal tikah thla tlawmpal te ah Bawipa nih a sakter khawh. Pathian rianṭuannak kan Khrihfabu ah kan tuanbia ah a um ve hrimhrim lo ahcun kan Khrihfabu a karh kho lo, a ṭhawng kho lo. Kan fa kan nau le ram an siam kho lo, an ṭhawng kho lo, biataknak an nei kho lo. Atu kan kal ning cun a kan tlawngmi paoh nih nan thlarau a thi an kan ti lengmang la le an kal hnu ah kan thinlung fak ṭhiam la. Zeitihin dah kan i mersan ding a si hnga timi hi kan ruah caan a za ve cang lo maw? Isaiah 29 kan zoh ahcun nan lei le nan hmur cun nan ka duh ngai asinain nan lungthin taktak cun nan ka hlawt a kan ti. Cucaah cun kan miphun hruaitu kan pa a kan kaltak cangmi Dr. David Van Bik a thih hnu ah A fale nih a diary an zoh tikah 1978 kum ah hin a diary thung tiah zeicahdah a ṭial? Miphun a dawtu cu dinnak a si tiah ca a ṭial. Zeitluk in dah thi ko hmanh selaw hika kan miphun caah hin kha kan pa nih khan bia chim le ca ṭial ta zahan nai te a fapa nih ka han hong chim kha cucu nan theih cio kan theih cio. Mifim cu an thih hnu ah bia an chim an timi zong kha a dik tuk, a dik tuk hringhran. Zeitluk lawmh awk dah a si, hna ngam tuk tiu. Tuchun ni ah hika hmun ah hin kan lunglawmhnak ai khah pinah mah cu Israel miphun an i hruainak ah Babylon sal i an tan lio ah khan kum caan sau tuk an rau cang i aho nih dah a vang kal i a vang cawnpiak hna ti cun Nehemiah le Ezekiel nih kha nan lung ma rawk lai ci. Mah hi thong chung in an um bu hin mifim deuh le cathiam deuh le pahrang nei deuh le a chimrel kho deuh paoh kha an umnak paoh ah an vang fuh hna, an vang pal hna, an vang len hna i nan kir tikah nan lo tlau thai sual la, nan vaivuan sual la, nan miphun a tlau sual la tiin an vang chim hna le saltannak a si ko nain Pathian rian kan zoh tikah ṭhanchonak ah an hman. Kanmah cio ve zong hi kan ram kong ceih ah a pit chim cawk ding a si lo. Lungretheihnak nih a nenh bak in a kan nenh. Mah hi kan um lio pi ah hin nihin ni tuk ceu kan i lawmh tuk ceu te hin kan tuar dingmi a phi te hi mah hi kan ram sirnak ding le ṭhawnnak ding le tuaktannak ding ah hin na za ve cang lo maw, kan za cio cang lo maw? Zeidah kan tinh lai, zeidah kan i timhlamh ning a si lai? Israel lawng maw Pathian nih a thim hna la? Thim kan za ve cang lo maw? Hmun ṭha pe kan phanh ve cang hi timi hi nihin lawmhnak pi ah kar hlei lam ngai in ka van cawh ve duh hram mi a si. Minung nih kan hruh zat in kan chim le kan fim zat in kan rel ahcun nihin chun ah a chuah kan lawmhmi Jesuh lila zong hi a hna kan tla sual lai lo. Cucaah cun kan palhnak siseh, kan ṭhatnak siseh, kan tuah sualmi siseh, hmailei caan kan kal dingmi ah lamthluan kan zawh dingmi te hi kan hla cauk chungah ca hla phuah cemmi LD Moody nih khan Khrihfabu kan rian tham cu nau umh pei a si ko cu. Nau kan umhmi te hi nikhat hnu nikhat in a ṭhan awk a si. Ai dang lengmang, ai dan lengmang paoh ah nu le pa kan i lawm cu teh, khua le ram ai lawm cu teh, catang sangpi a phan kho cu teh tiah lamhruaitu nih an kan chimhmi zong hi tuchun ni ah hin kan sinah um ve awk a si ti hi chim buin na Fapa Jesuh Khrih min zaangfah hlin thla ka cam ka Pathian. Amen. Kan zapi te kan dir lai i hla number 79 kan sa hna lai. Vawlei lawm tuah Bawipa ṭum, vawlei bawi a si lai. Nan lung vialte rem cio tuah u, vanrang tei hla phua u, vanrang tei hla phua u, vanrang, vanrang tei hla phua u. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Caan ṭha caan sung a kan petu Pathian a si ca hmaisa bik a min thangṭhat in um ko seh. Kan dihlak te dir ding kan sawm hna. Tuni sunglawi tukmi Christmas caan hna zong dam tein kan phan ne te. Pathian a ṭha e Christmas nih a chuahpimi daihnak, lawmhnak, hnangamnak vialte cu nan dihlak cungah tlung dih ko seh. Kan dihlak tein khan Christmas lawmhnak timi tein kha kan vun san hna lai. Christmas lawmhnak vialte Christmas lawmhnak vialte Christmas lawmhnak vialte cu nan cungah um ko seh. Christmas lawmhnak vialte Christmas lawmhnak vialte Christmas lawmhnak vialte cu nan cungah um ko seh. Dai le a thianghlim zan van i hla sak thawng a thang a sang bik van ah Pathian thangṭhat siseh. A dawtmi lennak hi vawlei. bik ah khan ti kan Khrihfabu nih kan uar bikmi Christmas hla cun kan uar bikmi Mang Bik Sang Cem cu timi kha kan vun sa hna la. Hika hin mino hika te hin kan cawn duhmi nan um ah khan cun nan rak ra kho. Cun hika stage zong ah nan duh ahcun nan rak kai kho ve. Sika kan kut te kan van i tlai hna la kan lam hna la kan dihlak tein. Keimah vangah lungrawn khuahar cu Zakhnem run in hmanh tong loin, tong loin, tong loin, Zakhnem run in hmanh tong loin, Van bawi ceu chin hung chuah nai hi. Thil tlau bang nun kawl hna tluang dang in Chaklei lungthin fim mang bawi rual nih e Mang bik sang cem cu mang bik sang cem cu Thil tlau bang nun kawl hna tluang dang in e Mang bik sang cem cu. Rungrep dong lo sang cung nung ko ai sal nun zong ai caw runina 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 sal nun zong ai caw runina hung chuak maw fa ngai cu kan thi. Thil tlau bang rung kawl hna tluang dang in e Zaklei. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Merry Christmas! Nan cungah daihnak um ko seh. A sunglawi tukmi kum thong hnih le kum 25 misual nangmah le keimah tlanh dingah chuahcam Jesuh Khrih naute tuchun tuzing ah hin nai pawm ve maw ti hi a hmasa bik tiah biahalnak tuah kan duh hna. Kan caah a sunglawi taktak. Kan Khrihfabu chungin zarhkhat chungah ngaihchiatnak tampi kan tong i cu ngaihchiatnak kan tonmi he pehtlai in nihin ni ah hin thilrit mi tampi kan um lai, mitthli a tlami tampi kan um lai, lung a kuaimi tampi kan um ko lai. Sihmanhsehlaw Khrihfabu nih nan zatein thla kan nan campi hna. Kum thong hi kum 25 Jesuh Khrih chuahcam tuak kan hmanmi Christmas daihnak nih hin nan thilrit vialte in chawng hna sehlaw nan mitthli in hnawt hna in nan thilrit in chawng ko hna seh ti kha Pathian nih in hnem ko hna seh ti kha tuchun an thla kan in campi ko hna ti kha chim ka duh. Zeihlan cem tiah vancungmi hna nih tuukhal hna sin an rak chimmi thawngṭha kha tuchun hi ka hmun a rak phanmi vialte hna nan sinah chim ka duh. Nan cungah daihnak um ko seh. Lamhlat ah a ummi kan member tuchun ah nan mui in hmu kho hna hlah hmanh usih law a lang in kan sinah nan kan telpi ko timi kan theih tikah lamhlat a ummi kan member vialte nan cungah kan lung ai lawm. Pathian nih nan umnak cio ah daihnak in pe hna selaw thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha Khrihfabu pi nih thla kan in campi hna ti kha hika hmun in chim ka duh. Kum thong hi kum 25 Christmas an kan donpiaktu chungkhar kha zeihlan tiah van dir tau law lunglawmhnak zapi kan biang ta lai hmasa te ah hmun kha te nan thu la ka ti tu han thu kho ti lo le he dangdang an dir hau ko. Siseh kan lung ai lawm tuk tinak ah thang taktak ka pe ban biang hna usih. Kan Khrihfabu hi a thong reng lo kan hong si ve. Christmas donnak dingah hin phaisa hi a dih zat cu kan chim lai lo nain thong tam tuk a dih cang. Cutluk thong tam a dihmi chungin chungkhar pakhat lawng nih Christmas kan i donpiak hna lai ti ka van ani van chim hi a fawi lomi thil a si. Pathian duhnak ngeih i thlarau lawmhnak chungah a um lo si ahcun hi thil hi tuah khawh dingmi thil a si lo. Tukum ah kan cha chairman le chungkhar hna thlarau lawmhnak nan nunnak ah a um i thlarau lawmhnak nan nunnak um tikah nan i ṭhutpi khawh lomi nan i topi khawh lomi lunglawmhnak Khrihfabu pi nan kan hrawmh i sunglawi tuk in kum thong hnih kum 25 Christmas na kan donpiakmi cu Pathian nih an theihpiak hna selaw chungkhar a ra lai dingmi kum thong hnih kum 26 kar na hlannak ding lamtluan ah daihnak hnangam lawmhnak nan hmuhnak ah can selaw thluachuah nan hmuhnak ah cang hram ko seh. Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh ti kha Khrihfabu nih thla kan in campi hna. Kum thong hnih kum 25 Christmas an kan hmanpi mi hmun dang ka dang in tampi na mui kan hmuh hna caah kan lung ai lawm. Hi ti hin van tuah si le ṭha lai dah tiah ka ruah. Zeihlan cem ti ah kan member si loin setaih dang in Christmas an kan hmanpi mi zaangfahnak tein nan ṭhutnak cio tein kan dirpiak u law tiah Pathian min tein zaangfah kan nawl hna. Nan zate nan kan dirpiak ta u kan Khrihfabu kan member si loin setaih dang in Christmas kan hmanpi mi nan zate in nan kan dirpiak ta u law. A dir lomi nan tam tuk hi. Van dir thluahmah u. Siseh, kan i lawm tuk tinak ah zapei kan van peng ta lai. Christmas hi kanmah Khrihfabu lawng hmang si law kai khi tuchun kan i lawmh ding hnga tluk kan i lawm lai lo. Saṭei dang in a kan dawtu unau chungkhat sarualchan Khrihfa hawi mi tampi kan hmuhmi hna nih hin tukum kan Christmas hmannak ah hin tampi an kan lawmhter i tampi thazaang an kan pek. Kan i lawm tuk. Nan hon lei ah Pathian nih lam an hruai hna i hika hmun an phakpi hna bantukin nan kir lei zongah Pathian nih lam in hruai hna seh ti kha Khrihfabu pi nih thla kan in campi hna. Kan member chungin lamhlat ah a ummi khua a sami hika hin zarh ah a van kan pumpi tawn kho lomi lamhlat ah ummi tuchun Christmas an van kan hmanpi mi kan zaten kan van dir ta hna lai kan ṭhutnak ten zaangfahnak ten minung tampi nan um kha dir ngam lo um lai ci aw kan hmuh ko hna kha van dir ta zaangfahnak ten Minung tampi nan um, nan dir thlu na sai lo hi dir dir thluahmah u. Tu chun i lamhlat i a van kan pumpi mi hi keimah ka theih tawk ah hin dong hlei khat hrawnghrang nan si. Nan cungah kan lung ai lawm tuk. Nan dir thlu na sai lo tu hi. Siseh lamhlat a ummi kan member pawl Christmas kan hmanpi mi an cungah kan i lawm tuk tinak sape kan van peng ta lai. Khrihfabu nih hin thla kan in campiak peng hna nanmah hi. Kan sinah hin nan kan pumpi kho lo, nan kan telpi kho lo nain Khrihfabu nih lamhlat ah a ummi kan member nan caah hin thluachuah kan hampiak peng hna. Tuchun ah na mui tampi kan hmuh hna tikah hin kan i lawm. Pathian nih daihnak in pe hna selaw nan kir lei zongah lam in hruai hna in nan ṭuan nan kawl nan hawlnak cio ah Pathian nih thluachuahnak an pe ko hna seh. Khrihfabu kan in bochanmi hna, kan in hngatchanmi hna, chungkhar, pumpak, family nan si cio hna ti te kha hika hmun in van langhter le van chim kan duhmi a si. Tuchun kum thong hnih le kum 20 le kum nga Christmas ah hin pumpak cio kan nunnak kan thinlung innkhar ong hna si law kan nunnak hi check hna si law kum thong hnih le kum 20 le kum nga Christmas nih na caah lawmhnak, daihnak, hnangamnak pumpak cio kan cungah tlung hram ko seh ti te zong kha van nolh ṭhan ta ka duh ko. A dang te kan van kal ta lai. Kan Khrihfabu nih kan hman tawnmi kum khat chung cheuhra cheukhat kan pekmi a donghnak ni te kha a ra lai dingmi Pathian ni hi a si lai. Cucaah cun zarh hnih zarh thum na pek ti lomi nai khonmi kha a donghnak Pathian ni khi pek ding a si lai ti te kha hika hmun in thanh kan i duh hna. Cucaah cun nai chiahmi nai khonmi zarh hnih zarh thum zarh li a thlan na pek ti lomi cheuhra cheukhat kha Pathian nih khin kum thong hnih le kum le kul le kum nga cheuhra cheukhat pek a donghnak ni a si lai caah i chiah awk a ṭha ti lai lo. Cucaah nai chiahmi vialte kha Pathian nih ah khin van pek khawh a si lai. Lamhlat i a ummi kan member vialte zong zel in khi ni ah khin nan i chiahmi nan i khonmi kha van kuat ding a si lai ti te kha hi ka hmun in Pathian min tein thanh le nawl kan van i duh hna. Tuchun ah lamhlat in lamnai in Christmas a kan hmanpimi vialte zong kum thong hnih le kum 20 le kum nga in kum thong hnih le kum 20 le kum ruk kum hlun in kum thar thlahnak le donnak ni sunglawi khi nan zatein kan hmanpi ṭhan u sunglawi te hi ka hin Pathian kan thangṭhat ṭhi ṭhan hna lai ti te kha hi ka hmun in sawm kan van i duh hna. Bia tampi chim ding kan nei nain tu chun bantuk bia tam tuk van chim kha tanglei a ṭhumi nih khan nan kan nen sual lai caah khan a tawinak tein kan kaltak thluahmah ko lai i tuchun ah sunglawi tuk in re an kan theihpiak i tha an kan ditpiakmi kan pa le khi ka lei ah hi ka hmun a rami vialte hna kan caah ti le rawl an kan timhtuah piaktu an kan chumhchuan piaktu an zate an cungah kan lung ai lawm. An rethei an tha dih an ba. Annih hi tuchun ca lawng si lo zanzan zong kha an kan timhpiak cang. Tuchun ca si lai zanriah hi ai khawmmi paohpaoh kha an rawl a ṭam sul lai tiah sampeuh an chuanpiak ṭhan rih hna lai. Cucaah cun tukum chung an kan ṭuanpiaktu hi an tha dih, an ba taktak, an cungah kan lung ai lawm. Pathian tu nih thluachuahnak pe ko hna seh ti te kha chim ka duh. Cu he pehpar in kum thong hnih kum 25 tukum Christmas an kan tonpiaktu chungkhar hna nih an kan tuahpiakmi hi kum dang he ai lo lo. Zeicah kan ti si zan kha Khrihfabu kan zate hrawm kho ding in satak an kan chuanpiak cu mu. Tu chun a si lai, tu zan hi Khrihfabu kan zate ei kho ding san pe an kan chuanpiak ṭhan lai. Ti le rawl voi thum an kan timhtuahpiak, an kan dangh tinak khi si. Cucaah cun an cungah lawmhnak tampi kan nei. Pathian tu na thluachuahnak pe ko hna seh. Cungin tangin caan an kan hmanpiaktu nan zate nan cungah kan lung ai lawm. Nan lei nan dang nan hmur nan ka Pathian nih thluachuahnak pe seh law Khrihfabu kan caah a sunparnak ding caah an hmang ko hna seh. Kan mino vialte nan cungah kan lung ai lawm. A dangdang te ka chim ah ka sauh tuk lai caah kan mino vialte nan cungah kan lung ai lawm. Pathian nih Khrihfabu caah thluachuahnak an pe cio ko hna seh. Tuchun a rami hi ka hmun ah muihmai kan hmuhmi vialte hna le hmuh lo in lamhlat ah a ummi kan member vialte Pathian nih daihnak in pe ko hna seh. Tampi kai lawm. Zandai Bethlehem tlang hi chuan man ei rel arfi a ceu ni chuan i tlang mifim pathum hna hruaitu Bethlehem lungrawn ah sui le lungvar zimui rim thaw cu put in naute Jesuh an bia van siangpahrang Bawipi fapa ngeihchun cu kan caah a chuak cang. A sang bik van ah Pathian thangṭhat i a dawtmi umnak hi vawlei ah hin remnak leng seh tiin vanmi hla an sa a thianghlim mi zan ah tuukhal hna zong ceunak khanpi cu an hmu. Thinphang in um hlah u. David fapa kan ca Messiah khamtu cu nihin ah a chuak cang. Lawm in an khat khuaram ngai Bethlehem khua lei pan in an kal. Immanuel Pathian fapa chuah ni ah khukbil bu in an bia. A sang bik van ah Pathian thangṭhat i a dawtmi umnak hi vawlei ah hin remnak leng seh tiin vanmi hla an sa a thianghlim mi zan ah. Christmas ni sunglawi ah lunglawm kan huam pa in ti um a leng pa Tulthlai mai an kal cia a thlum tuk e a thlum hringhran Bethlehem par Christmas lawmnak ni sung chun ni tang dai sang kate zong kan chim lo chuan i lawmnak ni sung a sang bik van ah Pathian thangṭhat i a dawtmi umnak hi vawlei ah hin remnak leng seh tiin vanmi hla an sa a thiang hi zan ah Timna bang laksawng rit thaw kan ngei lo kan Pathian ke hram ah ni chuan ni tlak sak le tlang i a ummi hawikom dawt hna caah Christmas laksawng kan za campiak cio usih cucu man sung a si Pathian minung Bible cathiang phuang usih an ca nunnak a si a sang bik hna ah Pathian thangṭhat i a dawtmi umnak hi vawlei ah hin remnak leng seh tiin vanmi hla an sa a thiang him mi zan ah a sang bik van ah Pathian thangṭhat i a dawtmi umnak hi vawlei ah hin remnak leng seh tiin vanmi hla an sa a thiang him mi zan ah. Hallelujah. Thong hnih le kum 25 Christmas lunglawm tein a kan phaktertu kan biakmi kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak cungah thong hnih le kum 25 Christmas nih a chuahpimi lawmhnak hnangamnak daihnak cu Bawipa nih a thar in tlunter ko seh. Lunglawmhnak biatawi chimnak caan ṭha zong nan kan pek caah kan i lawm. Lamnai lamhlat kan member tuzing ah nan mithmai kan in hmuh hna lawng si loin state kip le hmun kip in tuzing ah kanmah chungkhar thengte Bawipa chuah kan lawmh ni ah state dang hmun dang in a kan telpi mi fanu fapa Bawipa dawtmi nan muihmai kan in hmuh hna caah kan i lawm i chungkhar zong kan i lawm deuh i kan caah sullam neih deuh caah state dang a rak rami vialte nan cungah lunglawmhnak bia kan chim lawng si loin Bawipa nih nan rat le lam an hruai hna bantukin nan kir lei zong in hruai hna seh law thluachuah in pe ko hna seh. Kan chungkhar caah philh awk a si ti lomi tuanbia lunglawmhnak nan kan tuahpi si ti te kha tuzing caan ah tawite chim ka van duh. Tuzing Bawipa chuah ni ah hin lawmh ni ah hin ni songlawi ni ah hin kan sin te ah tel a duh cuahmah ko nain taksa vawlei kan si caah zawtnak tlangrai nih tlunh in kan sin ai tel kho lomi sizung ah itmi ihkhun ah it ciahmah mi kan member fanu fapa vialte hna kan in hlam hna he Bawipa nih hrirai vialte in in luatter hna sehlaw kum thar ah cun hmunkhat te ah Bawipa kan thangṭhat khawhnak ding caah nan caah thlaza kan cam. 2025 October thla ni 27 zan suimilam pahra tluk ah i kan i tim i cu ah kan thinlung ah a hong cuangmi video bantuk i van i piahmi cu ka fapa Peter Cung Hup te chungkhar kum 42 chung damnak kan pek hna. Kawlram in Malaysia ah US ah 2012 October thla ni 19 ah lam kan hruai hna. Nihin ni caan tiang lam an hruaitu hna hi keimah ka si hi. Tefa sunglawi Bawipa ro sung laksawng pali nupi ṭha an petu hi keimah ka si hi. Pawcawmnak rian ah rian ṭha tuk rian sunglawi an petu hi keimah ka si hi. Bible ca nih rian ṭha a timi a Khrihfabu rian si khawh tawk tein mino upa in Khrihfa upa in ṭuannak nawl kan pek ne hi. Zia ka sinah lunglawmhnak bia chim ṭhan a si ko lo maw ti kha el awk ṭha loin kan thinlung ah a hong cuangmi a si. Cu ruangah ka dawt sinah kan chim i kan i ruah i thla kan cam i cu hnu ah hiti bantukin tukum hi kan lunglawmhnak kan kan chungkhar nih Bawipa sinah kan lunglawmhnak kan langhter ding a hrimhrim ko timi kan ruah caah tukum hi Christmas kanmah chungkhar te nih kan donnak a si ti te kha hika hin Bawipa dawtnak kong te kha kan rak chimmi a si ti te kha nan sinah tehte khaan zong kan van duhmi si. Zahan ah kan senior pastor nih church chairman a ṭuanmi popo nih Christmas tuah ding tiah bylaw kan ṭial cang la ti i hiti bantukin 2026 zong thimnak kan tuah cang lai i chairman a kan chawngtu popo nih hin hmaikum zong an tuah te la tiah ruahchannak kan nei. Bawipa rianṭuan hi sungzatlaknak temtuarnak a pin lei ah hlawknak um ko. Chung lei ah el khawh loin thanuamnak um ko ti te zong he tehte khaan ka van duhmi si. Nihin tiangah Christmas kan donnak ah chungkhar in pumpak in cakuatnak in thlaza campiaktu lunglawmhnak bia chimtu chungkhar ah thluachuah a kan halpiaktu kan pastor Terry in chungkhar pumpak nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. Thluachuah nan kal halpiakmi kan chungkhar ca philh awk a ṭha ti lomi a si. Hi kan tuahmi vialte hi minung sunparnak pakhat hmanh um hlah seh. Bawipa lawnglawng nih sunparnak co ko seh. Tampi lunglawmhnak kan nei. Nan dihlak cungah Bawipa nih daihnak in pe ko hna seh. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Merry Christmas to you all. Tuchun sak ka duhmi hi Mizo hla a si i ka sining dihlak te pek kan duh Emmanuel timi si lai. Zong zong hlan se ka du ka ta na nun ron hlana min hmangai tu Emmanuel Zong zong hlan se ka du ka ta na nun ron hlana min hmangai tu Emmanuel Chandam tu ropui Hmangai tu ropui Ting lo ber kei i hmangai na ka. I hmangaihna ka dawn chang hian Lawmin ka khat le chin. Men Bawipa nih sunparnak co ko seh. Siangpahrang thangṭhat u sih. Khrih khamtu a chuak cang. Jesuh Khrih a chuak cang. Mary le Joseph cu e tlun in tong loin an vai lengmang e caw inn cu khan pan e. Caw inn chungah khan kan khamtu a chuak. Cawkuang chungah e ramro cungah bawi hniang Jesuh cu an thlim. Merry Christmas lawmhnak nan chungkhar ah um cio e selaw. Vanbawi e fapa sui ṭhutdan kaltak in e. Nihin ah i khamtu kan caah chuak cang. Hallelujah, zai hla sung in hlorh si law e. Tuukhal hna sinah vanmi run an rung ṭum e. David khua chungah vawlei khamtu a chuak e. Vawlei ah remnak daihnak um ko seh. Tim vanmi nih. Merry Christmas. Pathian dawtnak le a vel cu nan dihlak cungah tlung ko seh. Amen. Nihin Baibal Cathiang kan rel laimi cu Luka a ngan pahnih a hme 22 in 52 tiang si lai i tusa tein vun rel ṭi hna u si tiah Pathian min in kan sawm hna. Zaangfahnak tein nan zapi tein dir khawh van i zuam hna u mu. Vun rel hna u si i a tlangpi cu Jesuh biakinn ah an chuahpi. Moses nawlbia nih nan tuah lai tiah a timi a thiang caan kha Joseph le Mary caah cun a phan. Cucaah annih nih ngakchia cu Bawipa hmai i chanh awkah Jerusalem khua ah khan an i kalpi. Bawipa nawlbia chungah cun na fater pa a simi hna paoh kha Bawipa sinah nan pekchanh hna lai tiah aa ṭial. Cun Bawipa nawlbia nih turo tuahkhat asiloah laileng no pahnih raithawinak ah nan pekchanh hna lai a ti bangin annih nih raithawinak kha an pekchanh. Jerusalem khua ah khan mipa pakhat a min Simeon a simi a rak um. Amah cu miṭha le Pathian a ṭihmi kha a si i Israel khamhnak ding a rak hngakmi kha a si. Thiang Thlarau nih khan a umpi i Thiang Thlarau nih cun Bawipa biakammi Messiah na hmuh hlan ahcun na thi lai lo, tiah a ti. Thlarau nih a hruainak thawngin Simeon cu biakinn chungah cun a lut. Ngakchia Jesuh cu a nu le a pa nih pumh ni tuah awk a si tiah a ti ningin biakinn chungah an run luhpi tikah Simeon nih cun a rak pom i Pathian cu a thangṭhat i, Nihin ah hin maw Bawipa, nangmah nih na salpa cu dai tein ka rian na ka limter cang. Atu cu nangmah na biakamnak kha a tling cang. Miphun vialte zohchih in khamhnak ding na rak timhmi cu ka mit hrimhrim in ka hmuh cang. Cucu Jentail mi hna caah na lam a langhtertu a simi ceunak le na mi Israel mi hna ca i sunparnak cu a si, tiah a ti. Simeon nih ngakchiapa kong a chimmi ni cun a nu le a pa kha an lung a suk ngaingai hna. Simeon nih cun thluachuahnak a pek hna i a nu Mary kha a thawh i, Hi ngakchia cu Pathian nih Israel mi lakah mi tampi a hrawh nakhnga le khamh an si nakhnga caah a timhmi a si. Amah hi Pathian sinin a rami hmehchunnak mi tampi nih an doh laimi a si i an dohnak thawng cun mi tampi an lungthin chunglei ah a lang lai. Cun ngakchia bantukin na lungthin kha a chunh lai, a ti. Profet nu pakhat a min Anna a timi zong kha a um ve. Amah cu Asher phun chungmi Fanuel fanu kha a si. Amah cu a tar ngaingai cang. A va he kum sarih lawng a rak um ti manh i atu cu kum 84 a si cang. Biakinn kha a kaltak bal lo i chun he zan he Pathian kha rawl ulh le thlacam in a biak. Amah zong cu cu caan te ah cun a ra ve i Pathian cu a thangṭhat i Pathian nih Jerusalem cu a langh ṭhan lai tiah a hngakmi vialte hna sinah khan ngakchiapa kong kha a chim. Bawipa nawlbia nih tuah awk a si tiah a timi vialte kha an tuah dih in Galilee ram i an umnak khua Nazareth khua ah khan an kir ṭhan. Ngakchia cu a hun ṭhang i a hun ṭhawng, fimnak in a khat i Pathian thluachuahnak kha a cungah a um. Lanhtak Puai paoh ah khan kum fate in Jesuh nu le pa hna cu Jerusalem ah khan an kal lengmang. Jesuh kha kum 12 a si tikah voidang bantukin puai ah cun an kal ṭhan. Puai i Sihmanhsehlaw ngakchiapa Jesuh kha Jerusalem khua ah cun a tang. Cucu a nu le a pa nih an hngal lo. Annih ruahnak ah cun an hawile sinah khan a um rua an ti i cucaah cun nit an kal. An sahlawh pawl le an hawikom hna sin i va kawl tikah khan an hmu ti lo. Cucaah amah kawl awkah cun Jerusalem ah khan an kir ṭhan. A ni thumnak ni ah biakinn chungah khan an va hmu i cawnpiaktu Judah mi hna sinah khan a rak ṭhu i an bia kha a rak ngaih i bia a rak hal leng ve ko hna. A bia a theimi paoh cu a fim ning le a bia ning ha khuaruah an har. An va hmuh tikah a nu le a pa zong cu an khuaruah a har ve. A nu nih cun a thawh i, "Ka fa, zeicahdah na pa le na nu nih awlokchong in pei kan in kawl cu?" tiah an ti. Anih cu, "Zeicahdah na ka kawl? Ka pa inn ah ka um awk a si ti kha nan hngal lo maw?" tiah a ti hna. Sihmanhsehlaw annih nih a chimhmi hna kha a sullam a hngal lo. Cuticun Jesuh cu an sinah Nazareth khua ah khan a kir i a nu le a pa kut tangah nawlngai tein a um. Hi thil vialte hi a nu nih a lung chungah aa khenh chih. Cun Jesuh cu phun lei in siseh, fimnak lei in siseh, a hun ṭhang i Pathian hmai le minung hmai ah mithmai ṭha a hmu. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Caan ṭha caan sunglawi in kan zaangfahtu kan Pathian i min thangṭhat si ko seh. Christmas caan sunglawi ah hi bantuk caan tin hi a har tuk, a sunglawi tukmi a si. Ka dawng le nih hi hla hlasak ding in ka thiah tik ah khan nai miak tuk hringhran. Kan Khrihfabu nih an in dawt tuk. Hi bantuk caan cu kan duh cio, natin nangmah lawng an in pek an ka ti le kei zong khi kaa lunghmui ngaingai. Nan pastor, kan pastor te an cungah le mipi nan zapi cungah lawmhnak tampi ngei. Bawipa nih nan herh ding cio in thluachuahnak an pe ko hna seh timi te kha vun chim ta ka duh. Tuni caan ah ka sak dingmi hla cu keimah ruangah ti si lai. Misual keimah kha khamawka van sunparnak kha kaltakin a sang bik van in vawlei ah a ra. Vawlei ah tlun in a tong lo, a vak vai maw ka khamtu bawi, cawrawl einak kuang lei a pan. Khuaruahhar a si kan Pathian dawtnak, ka ruahnak nih a phan kho lo. Kei. Keimah kham awkah a bawi ṭhutdan kha kaltak in a nunnak pek in vawlei ah a ra. Hi lei ah hringhmun a tong lo, a vai e Bethlehem khua ah cawrawl einak kuang lei a pan. Khuaruahhar a si kan Pathian dawtnak. Ka ruahnak nih a phan kho lo. Keimah ruangah naute Jesuh cawrawl kuang chungah puan in a zual a thlim a nu Mary nih keimah ruangah naute Jesuh sal sinak ai thim a tuarmi teminnak vialte misual kei ruangah a si. Keimah ruangah, keimah ruangah, keimah ruangah a si. Keimah ruangah a si. Keimah ruangah, keimah ruangah, keimah ruangah naute Jesuh cawrawl kuang chungah puan in a zual a thlim a nu Mary nih keimah ruangah naute Jesuh sal sinak ai thim a tuarmi teminnak vialte misual kei ruangah a si. A tuarmi teminnak vialte misual kei ruangah a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla kan cam hlan te ah tlawmpal te a upat peknak van tuah ta ka duhmi si. Tuchun ah hika hin kum 2025 Christmas dong dingin lamhlat in siseh lamnaih in siseh rak kan pumhpitu member chungtel state dang in a rami nan dihlak Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Christmas nih chuahpimi daihnak, lawmhnak, hnangamnak nan cungah um ko seh. I tunai ah kan vice chairman nih thanh dih ko cang nain van thanh ta pakhat ka duhmi cu kan i pumh dih tein kan dihlak in ahohmanh lawi loin hika Reverend Dr. Hai Vung Lian Memorial Hall ah Christmas a kan donpiaktu nih kan timhtuahpiakmi tirawl hmunkhat te ah kan i hrawm te lai ti kha van thanh ta ka duhmi si. Cu ve bantukin hika kan chairman te dong Christmas donpiak dingin Bawipa nih a chimh hna i tukum ah sunglawi taktak a kan donpiak i hmaikum zongah ahodak a chimh ṭhan te lai ti cu van phuan ṭhan ka duh nain hika ah hmaikum cu Joseph te chung nih a kan tuahpiak te lai dah tiah ka ruat le Joseph te chung kan tam ngai le van i ceih te ko ti te kha van chim ta ka duh. Joseph te hi pali panga kan um le nan dihlak zong in si kho men pumpak zong si kho men ti te kha ka thinlung a hung chuak ngai i kan zapi tein kan dir hna lai i hi bantuk zarh ṭha Christmas thla ah hin a kan kaltakmi tleicia Reverend Dr. Hei Vung Lian siseh hika kan member minung pahra hi kan senior pastor he 11 upat peknak kan tuah ta hna lai ti te kha ngan sawm hna ka duhmi si. Kan dihlak kan dir ta hna lai. Dai tein second 30 hrawng upat kan pe ta hna lai. Si ṭhu hna usih. Thla kan cam lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, nangmah nih na kan dawt, velnak kan nei i kum 2025 December ni 25 nangmah chuahcam tuak sunglawi tein don khawhnak hman khawhnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Tuchun caan ah maw Bawipa, hi member a hme bik in a ngan bik tiang state dang in maw Bawipa, hi na mi na fa hna hika Christmas dong kho ding le nangmah thangṭhat kho ding in caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Hi kum 2025 na chuahcam tuak kan don bantuk hin hmai kum kum 2026 zongah ahohmanh chambau lo tein tlawttlau lo tein hi na chuahcam tuak a dong kho ṭhan tu kan si khawh nakhnga nangmah nih lam kan hruai law kan kilveng ko tiin thla kan cam ṭhan. Cu ve bantukin hi ECBC Khrihfabu nangmah nih na dawt i kum 2028 le kum 9 in maw Bawipa na dir i hi kum 16 chung nangmah nih lam na kan hruai, na kan kilven. Cu ve bantukin kum fatin zong na chuahcam tuak lunglawm thanuam tein dong kho dingin caan ṭha na kan pek lawng si loin kum fatin tuahpiaktu donpiaktu zong maw Bawipa nangmah nih an thinlung chungah bia na chim i cu ve bantukin tu tan ah tukum ah hika Jacob pate innchungkhar zong nangmah nih an thinlung chungah bia na chim i hi vial minung hi Christmas dongpiak dingin an thinlung ah bia chimtu nangmah na si caah kan i lawm. Na min thangṭha si ko seh. Ma Bawipa an dih in heumi tikik hrai khat hmanh lakka siter lotu Pathian nih a let zan thluachuahnak pek piak hna law an ṭuan kawlhawlnak ah siseh, an khuasak tuntuknak ah siseh, an khuakhannak vialte nangmah nih hlawhtlinnak thluachuahnak pe ko hna tiin thla kan campiak hna. Cu ve bantukin hika ah ni sunglawi Christmas ni si ko nain kan member chungin hika sizung ah a ummi Christmas a dongmi hna ca zongah thla kan cam ṭhan. Nangmah nih maw Bawipa sibawi te siamah te an thlopbulnak hna nangmah nih thluachuah law a rauh hlan hrimhrim ah hi sizung in an chuah khawh nakhnga le cu lawng si loin thonginn ah a ummi hna nangmah nih maw Bawipa va leng hna law cuti cun thonginn chungin daihnak hnangamnak lunglawmhnak an hmuh khawh ve nakhnga an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin maw Bawipa tukum ah hika Columbus ah ECBC biakinn ah ra kho loin hi rianṭuannak hmun ah a ummi member vialte ca zongah thla kan cam i nangmah nih na Thiang Thlarau thiangin leng ṭhan hna law daihnak hnangamnak an hmuh khawh ve i cu ve bantukin hi nangmah nih na kan pekmi lawmhnak daihnak hnangamnak hi a hmu ciomi an si khawh nakhnga an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin tuchun caan zongah nangmah nih na kan dawt, velnak kan nei i hika hmun ah hi nangmah thangṭhat ding le nangmah sunlawih ding le nangmah sin i kan sakmi na hla siseh, maw Bawipa kan tuah kan sermi hi nangmah nih a thar in thluachuahnak kan pe law pumpak cio lawmhnak hnangamnak daihnak kan hmuh lawng si loin nangmah ai tongmi maw Bawipa nangmah lei ah kir ṭhanmi nangmah sinah hnangam te dai tein hi na dawtnak hi a theimi member kip kan si khawh nakhnga tuchun ah thla kan cam ṭhan. Cu ve bantukin tuchun hika i Christmas kan don bantuk hin nangmah nih lam kan hruai law a ra lai dingmi kum caan zongah hi ni 365 chung damnak lawmhnak hnangamnak kan pe ṭhan law hi a tik le cu caan ah hi bantukin sunlawihnak nangmah kan pek khawh ṭhan nakhnga na kut cungah kan i ap ṭhan. Tuchun caan ah maw Bawipa kan tuah kan sermi maw Bawipa nangmah nih a thar in thluachuahnak kan pek piak law hi a tang rihmi kan caan vialte ah siseh hi kan theih lai dingmi thawngṭha bia zong na salpa a hmurkal nangmah nih hmang ṭhan law cuticun kan dihlak caah lawmhnak hnangamnak daihnak kan hmuhnak ah can khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko. Kan nunnak siseh kan caan kan zeizong vialte na kut cungah ap buin Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Thank you. Laitlang ah kan rak tonmi pakhat te ummi cu ka pu kha sizung lei ah rian a rak ṭuanmi si i khuatelei ah khual a rak tlawngmi a si. Khua a rak tlawn khan a thil phorh ning tete le a si phorh ning kha amah lawng nih a pho a phor kho tawn lo i chungkhat ah khin tlangval aa zulhter lengmang hna. Voikhat cu an kan chimhnak ah khual an tlawng i ka pu nih khan khual an tlawnnak hmun ah cun vai nungak an va leng i cuka an va lennak ah cun vai a ku a thil phorhpiaktu ding i aa kalpimi a tupa he khan an si. Ka pu nih khan an lenmi nungak nu kha aa daw tuk aa dawh tuk vai Laitlang ah cun aa dawh bik a si lo hmanh ah hika hrawnghrang ah hin cun aa dawh bik si ko lai ti khan a va ti lengmang rua. Mah cun a zultu a thil phormi a bawmtu kan tupa nih khan mah bantuk celngel aa dawh ne ti lengmang hi ka pu a va ti. Hi a zeihmanh aa dawhnak um lo mi te ka pu nih khan mah hi mah aa dawh lo ne ti aa dawh bak lo ah ka zoh lo ma aa dawhnak ka hmu kho bak lo hi tluk aa dawhmi aa dawh ne ti lo hi cu na mit cei si lai a ti na mit a hmaan lo lai na mit cei si lai te ka pu nih cun rak ti tuni hi caan kan hmannak hi solo a kan sakpiakmi pawl choir a kan sakpiakmi quartet siseh trion si hna seh mah cucun zapi te Pathian kan thangṭhatnak kan nu le vialte le thlacamtu in siseh Bible rel in kan zapi te hi tha thazaang kan i lak lo i vai thazaang kan i laknak ka thei lo e nan ti si ahcun thlarau lei nan nung lo si ko lai ka zum ka zum bak ti lo lak lo awk ṭha ti lo hla nan theihmi vialte thlarau thazaang nan lak hrim lai fiang Bawipa tu nih thluachuahnak in pe cio ko hna seh a hlan kan tiin cuti te cun caan nan kan hman piak lai tiah caan kan in pekmi hna ṭha tein timhtuahnak ṭha tuk Bawipa sunparnak ca tiah nan rak timhtuahmi vialte mah lawng si lo nan i timhmi caan nan pekmi vialte cun nan phak hnu zong in hla nan kan sak piak lai Bawipa nan kan thangṭhat piak lai tiah kan in fial hna tikah a kan cohlang i thlarau lei in hla thiang thazaang kan petu vialte nan cungah kan i lawm tuk ti kha lunglawmhnak van chim ta ka duhmi a si. Tukum kum thong hlel kum 20 kum nga kan Christmas a sunlawi tertu nan mah nan si. Philh awk ṭha lo a tuahtu nan mah nan si ti hi lunglawmhnak van chim ta ka duhmi te a si. A pahnihnak ah Christmas a kan tuahpiaktu chungkhar an cung zongah lunglawmhnak van chim ta ka duh. Tutan kan boruak cu thihlohnak a van i peh deuh tikah thlacawn caan zong kan ngei ṭhi ṭha lo i i topi lawng tein kan caan a dih. Atu bantuk caan ah hin chungkhar cio nih thawh i Christmas tuah ding ti siseh law kan tlolh men lai tiah ka ruah. Zei ruangah ti si ahcun cawlcangh caan kan nei ti lo. A cawlcangh caan ngeih in kan ngei lo. Rak thawh cio ti caan zong kan ngei hnga lo. Cu bantuk i a tlam a tling lo khomi zong a si lio caan ah chungkhar nih a zapi tein kanmah nih Christmas kan in tuahpiak hna lai nan kan ti tikah hin nanmah thawngin kum thong hna kum 20 kum nga Christmas Khrihfabu pi nih kan hman khawh hi a si a sunglawi tuk kan i lawm tuk ti kha chungkhar nan sin zongah lunglawm rak van chim ka duhmi a si. Midang ca i lawmhnak kan va tuah khawhmi hi nak i a sunglawi deuhmi le midang an kan va lawmhtermi hna nak a sunglawi deuhmi thil hi um rua lo tiah ka ruah. Tutan ahcun Christmas nan kan tuahpiak tikah chungtel vialte le a rak kan hrawmmi vialte nan kan lawmhter dih. A sunglawi tuk. Bawipa tu nih nan tuahmi thil in theihpiak hna sehlaw, in cohlanpiak hna sehlaw, thlarau thluachuah nan hmuhnak, vawlei lei thluachuah nan hmuhnak, nan fale nih thluachuah an donnak tu ah si ko seh ti te kha lunglawmhnak van chim ka duhmi a si. Nizan cu nizan ti ni hrawng kha pastor te nih an kan tlawn pah tein ruak thlah pah khan vai bia kan i ruah hna i tutan hi Christmas tuahpiaktu nan ngei maw ti kha pastor nih cun a hmasa bik hal lengmang cu si kaw an van kan hal i ah atu hi Christmas tuahpiaktu kan nei tiah kan van ti hna i motor thlan le kan kal pah te khan kan van kal hna i mah lio ah cun kan chairman te chungkhar nih kan in tuahpiak hna lai an ti tiah kan van ti i ziah nan member kha zeidah nan si tiah an van kan hal colh. Thongkhat leng deuh kan si atu hi kan van ti. Thongkhat leng cu anmah lawng nih maw an tuah ko lai an ti. Aw anmah lawng nih kan tuahpiak hnik ko an kan ti. Mah cu anmah lila bang nih an van timi cu ah zapi zaran inn kan cawk i down payment zat si lai an van ti. Pakhat nih khan van ti aw si zapi zaran inn cawk i down payment zat an dih ko lai kan ti. Tlawmpal ah khan pakhat deuh nih a min cu ka van thei ti lo. Pastor kum khat la kha cu dih nawn ko lai tiah man ti. Mah cun kan hong ni. Langter ka duhmi cu tam taktak atu hi a dih dingmi a si. Zan zan in siseh a herhmi a tam. Laimi pakhat le pakhat khi bantuk caan puai kan tuah ahcun a dih khi zei kan ti lai, thah khawh chung thah, ei khawh chung ei, nuamh khawh chung nuamh khawh si tikah tampi nan dih lai. Sihmanhsehlaw nan fianmi nan pepmi um hrim lai ti cu kan zumh. A phu ko nan timi hrimhrim um ruangah hi thil hi nan tuahmi a si. Pathian zong nih in cohlan piak hna seh. Khrihfabu zong kan ca nan tuahmi zeitik hmanh ah philh awk a ṭha lo. Kan i lawm tuk ti te kha chungkhar nan sinah lunglawmhnak van chim ta ka duhmi a si. A caan kan van ngeih pah ko caah a sau tuk cu si lai lo nain rem te zong in ṭhutnak nan ngeih cio ko caah nan remh hna lai i Christmas thawngṭha tutan i phuan ka duhmi cu Jesuh Khrih hi rak chuak hlah sehlaw timi tlangtar in chim ka duh. Jesuh Khrih hi rak chuak hlah sehlaw. Johan thawngṭha dal thum caang 16 ah kan hmuhmi cu hitin a si. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngaihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai tiah kan hmuh. Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngaihchun te kha a pek. Kannih vialte caah Pathian nih a fapa a kan pek. Zei ruangah dah a kan pek? Zei tuahpiak ding ah dah a kan pek ti kha van i hal lo awk a ṭha lomi a si. Pathian nih a fapa hi vawlei cung i a kan pek tikah a run thlah tikah va kal tiah thlah sawhsawh cun a thlah bal lai lo. Tuahter a duhmi a fialmi cu a um hrimhrim ti cu a fiang. Cucaah cun atu ah hin Pathian nih a fapa a kan pek tikah zeidah tuahter a fial i zeidah tuah dingah hi vawlei ah hin a rat ti kha van zoh ṭi hna usih ti ka duh. Matthai thawngṭha dal khat caang 20 le caang khat ah kan hmuhmi cu hitin a si. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai tiah a ti. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai tiah a ti. Pathian nih a fapa hi vawlei cungah a run thlah hi kannih vialte khamh dingah a si ti hi Christmas thawngṭha nih kan zapi te theihter ah kan duhmi a si. Nihin ni kan donmi Jesuh Khrih naute hi kan sualnak chungin kham dingah a ra. Nangmah sualnak chungin kham dingah a ra. Keimah sualnak chungin kham dingah a ra ti hi a dotkhatnak ah kan zapi te nih philh loin i ṭinpi cio hna usih ti kha chim ka duhmi cu a si. Vawlei mi vialte kan sualnak chungin khamh dingah Jesuh hi hrin a si. Phundang in kan chim ahcun vawlei mi vialte kan sualnak chungin khamh dingah Pathian Fapa pek kan si ti hi a si. I lawm u si zei ruangah kan ti si ahcun kan sualnak chun khamtu ding hi pakhat te lawng kan ngei. Cucu Jesuh Khrih a si. Jesuh Khrih midang zong hi va pek len zongah va kan pe len hna seh a dangdang zong va um len hna seh law sualnak chungin a kan khamh khotu ding an um lo. Sualnak chungah a kan khamh khotu ding hi Pathian Fapa ngaihchun Jesuh Khrih lawnglawng hi a si ti hi a dot khatnak ah thazaang lak cio ding in sawm kan duhmi hna cu a si. Zei ruangah dah sualnak chung cun khamh kan herh? Mah hi a biapimi cu a si. Zei ruangah dah sualnak chung cun khamh kan herh? Sualnak chungin khamh kan herhnak a ruang cu Rom dal ruk caang 20 le caang thum ah hitin kan hmuh. Zeicahtiah sualnak man cu thihnak a si a ti. Sualnak chungin khamh kan herhnak cu sualnak man cu thihnak a si ruangah a si. Cucaah cun phundang kan chim si ahcun Pathian nih thihter an siang lo. Na thih ding kha an siang lo. Ka thih ding kha a ka siang lo. Cucaah cun sualnak chungin khamh kan herhnak cu sualnak man cu thihnak a si caah cu thihnak chungin khamhnak ding caah cun sualnak in khamh hmasa kan rak hau. Zei he dah a lawh kan ti si ahcun thong a tlami pakhat um hnga. Cu thong a tlami cu zungzal thih hlan lo thong tla ding khi va si hnga. Cu thih hlan lo thong tla dingmi cu thong chungin an chuah a si ahcun thihnak zong in a luat colh cu. Zungzal a thih hlan lo thong tla ding a simi khan thong chungin an khamh a si si ahcun thihnak in zungzal vai thih hlan lo thong chung khan a thihnak zong kha a rak luat chih cu. Cu ve bantukin kannih hi sualnak in khamh kan si tikah hin thihnak chung zong in khamh kan si ti hi a pahnihnak ah thazaang lak ṭi ding ka duhmi cu a si. Paul hrimhrim nih a ti sualnak man cu thihnak a si. Jesuh Khrih nih hin kannih vialte hi kan sualnak chungin rak kan khamh hlah seh law kan zapi te hi hell chungah a thi ding lawng te kan si. Cucaah cun sualnak chungin khamh kan timi hi thihnak chungin khamh bak hi a rak si ti hi a pahnihnak ah kan zapi Christmas thawngṭha nih thazaang pek a kan duhmi cu a si. Sualnak ruangah thihnak a chuakmi pawl hi pakhat hnu pakhat tein tlawmpal ka van chim hmanh lai. Sualnak chungin khamh kan rak hauh zia hi. Cu sualnak chungin khamh kan si lo si ahcun thihnak in luatnak lam a rak um lo. Sualnak chungin khamh kan si sinah hin thihnak in kan rak luat i thihnak in khamh kan si ti kha ka van chim cang. Sualnak nih thihnak a chuahpimi lakah Galati ngan panga a hme pakul kan vun rel si ahcun hitin kan hmuh. Pakhat le pakhat an i ral, an i do, an i nahchuah, an thin a hung, anmah zawn cio lawng an i ruat, an i ṭhen, zial an i ngaih, zu an ri, an au, an khuang. Sualnak kan ti tikah khin tahchunnak fianter ding von lak ta ka duhmi cu minung pakhat kha an tlaih hnga. Minung pakhat an tlaih si si ahcun zei ruang dah an tlaih, zei sualnak dah a tuah ti kan hal colh. Kan timi an timi cu zu rit buin motor a mawngh ruangah an tlaih ti zong an kan ti ko hnga. Sualnak kan ti tikah khin zei bantuk sualnak dah a tuah timi khi von fianter chih khi a hau. Cucaah cun Jesuh Khrih nih sualnak chung a kan khamh kan ti tikah hin zei bantuk sualnak pawl hi dah a si timi te hi pakhat hnu pakhat in tlawmpal te van langhter ta ka duh. Galati panga pakul i kan rel cang bantukin pakhat le pakhat an i ral, an i do. Sualnak i ralnak hi sualnak a si i i dohnak hi sualnak a si. Cu i ralnak le i dohnak nih thihnak a chuahpimi hi ka van chim hmanh lai. US hi an rak i ral ve i an rak i do ve i American Civil War timi thongkhat le zariat le sawmruk le kum khat in thongkhat le zariat le sawmruk le kum nga kum nga chung hi American hi anmah le anmah an rak i do ve. Hi kum nga chung hi Civil War an rak i do chungah hin ting ruk le thong kul in ting sarih le thong sawm nga kar an rak thi. Sualnak kan timi i dohnak i dohnak ruangah mu pakhat le pakhat an i doh ruang bakah American i Civil War ah hin ting ruk le thong sawm nga in ting sarih le thong sawm nga kar bak an rak thi. Cucaah cun langhter ka duhmi cu sualnak nih thihnak a chuahpi ti hi tuanbia ṭha tuk in kan hmuh. Tuanbia ṭha tuk in kan hmuh. Kawlram kong tlawmpal te ka van lak ta rih hmanh lai. Kawlram hi pakhat le pakhat kan i ral, pakhat le pakhat kan i do ve. Atu hi ralkap nih uknak an lak, kum thong ne kum 20 kum khat hnu in a thimi hi ral ruang i a thimi hi mino tete hi cun ralkap nih bom a thlak hna a thimi hi an ruahnak ah an tuak i thong 80 leng an si cang an ti. I dohnak le i kahnak in Kawlram ah kum thong le kum 20 kum khat hnu ne cun kha kum thong le kum 20 kum khat hlan deuh in kannih cu Kawlram ah civil war timi kanmah le kanmah i dohnak kha a um peng tikah an ruahnak ah hin an chimmi ah ting hi in ting thum kal kan i dohnak hin kan thi cang lai an ti. Sualnak i dohnak i ralnak nih thihnak a chuahpimi hi tuanbia ṭha tuk in kan hmuhnak kha van langhter ka duhmi a si. Kawlram hi kum thong ne kum 20 le kum li hnu a dongh lei in atu kum 20 le kum nga chungah hin ralkap nih biatak tein vanlawng bom thlaknak a hman i cu bom thlaknak in a thimi bom bak in a thimi hna hi 1200 leng an si cang ti si. Langhter ka duhmi cu i dohnak nih thihnak a chuahpimi kha ka chim duhmi a si. I dohnak nih thihnak a chuahpimi kha sualnak chungah i ralnak le i dohnak nih thihnak khat tluk in a chuahpi ti hi van langhter ka duhmi cu a si. A pahnihnak van chal ko rih ding law sualnak chungah zu an ri an au an khuang timi Galati panga pakul zawn te hi Hi zu in vawleipi a thimi le America i a thimi hna kong hi tlawmpal te van chim ka duh. America ah hin Centers for Disease Control timi CDC timi nih hin zu din tiki chunglei rawhnak le zu dinnak bakin kum khat i a thimi hi ting khat le thong sawm sarih leng an si an ti. Zu din tikah chunglei a rawk i cu chunglei rawhnak he aa pehtlai i cuti a thimi hna hi ting khat le thong sawm sarih leng hi kum khat ah an si ee a ti. Chunglei rawhnak tel bak loin a zu din ruang bak i a thimi hi kum khat ah hin ting khat lengmang an si ee an ti kum khat ah mu America lawng ah hin US lawng ah hin. Cucu zu an ri timi hika zawn te sualnak zu an ri timi Galati panga chung ka van lakmi in thihnak a chuahpimi ka ka chim duhmi a si. Cu lawng si rih lo vawlei cung i World Health Organization kan timi hna WHO nih hin zu in vawleipi kum khat ah a thimi hi 2.6 million kan si ee an ti. Sualnak kan timi zu nih nitin te kum tin te hi minung ting million 2.6 million lengmang a kan tha kan thi. Cucaah cun Paul nih sualnak man cu thihnak a si a timi hi zakhat ah zakhat bak a hmaan. Zakhat ah zakhat a hmaan. Sualnak man cu thihnak a si timi Roma ngan paruk a mi 23 i a timi hi a rak hmaan tuk. Zei ruang ah ti si ahcun kum khat ah pei zu mak in 2.6 million lengmang kan thi hi zoh hmanh u. Cucaah cun tuni ah hin von langhter ka duhmi cu kan i dohnak in kum khat ah a tingting in kan thi. Zu le sa kan einak in kum khat ah million in kan thi tikah Paul nih a rak fian tukmi cu sualnak man cu thihnak a si a timi hi hi vawlei kan nun lio hrimhrim ah hin rak hmuh khawh tuk a si. Rak hmuh khawh tuk a si. Cucucu von langhter ka duhmi a si. Tuni rami vialte hna Jesuh Khrih hi vawlei ah hrin rak si hlah sehlaw Fapa Pathian Fapa Jesuh hi pek rak si hlah usih law vawlei hi a muih bak in a rak mui lai. Pathian na theih ruangah pei Pathian ka theih ruangah pei zu le sa tawng lo ti kan um ko hna hi. Pathian ka theih ruangah pei Pathian na theih ruangah pei i that lo le lai nawng lo in le pakhat le pakhat i that in pakhat le pakhat i nawng in kan um lo hi rak si cu. Cucaah cun Jesuh Khrih daihnak bawi hi pek rak si hlah usih law hi vawlei ah hin rak rak chuak hlah sih law ti vawlei hi um awk ṭha loin a muih in a mui ngai. Hi vawlei hi kan ṭahnak, kan si a vanghnak, kan lung a rawhnak vawlei a rak si hnga ti hi langhter a dot khatnak ka duhmi te cu a si. Jesuh Khrih hi hi vawlei ah pek rak si hlah usih law zeitin in dah a muih lai timi kha ka van kal ta hmanh lai. A muih lai ning hi zeitin a si ti si ahcun Jesuh Khrih hi vawlei cung a rat lo si sia a cawnpiaknak hi pakhat hmanh kan hmu hnga lo. A cawnpiaknak hi pakhat hmanh kan hngal hnga lo. Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi lakah dawtnak le zaangfahnak hi biapi bik ah a chiahmi a si. Hi dawtnak le zaangfahnak a simi Jesuh cawnpiaknak hi rak thei hlah usih law pakhat le pakhat kan i dawtnak, kan i zaangfahnak hi pakhat le pakhat karlak i dawtnak, pakhat le pakhat karlak i zaangfahnak hi a theih hmanh khi kan thei hnga lo. A theih hmanh khi kan thei hnga lo. Cu tikah cun harnak kan ton zongah a zoh tein kan i zoh sawhsawh ko hna hnga. Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi dawtnak le zaangfahnak rak thei bak hlah usih ti. Zeidah a um lai ti si ahcun harnak kan ton zongah dawtnak um ti lo hnu cun a zoh bakin kan rak i zoh sawhsawh hna hnga. Cucaah cun Jesuh Khrih hi vawlei cungah hrin rak si hlah seh, a cawnpiaknak rak um hlah seh, vawlei hi um awk ṭha loin a rak mui hnga. Um duh ding a rak si hnga lo. Tuni rami vialte hna, Jesuh Khrih dawtnak, Jesuh Khrih a kan cawnpiakmi dawtnak le zaangfahnak kan theih ruangah dakaw ngaihchiatnak kan ton zongah pakhat le pakhat kan i hnem hna. Ngaihchiatnak kan ton zongah pakhat le pakhat kan i dirpi hna. Ngaihchiatnak kan ton zongah pakhat le pakhat kan i ṭhoh deuh tikah cu ngaihchiatnak cu ol tein kan rak tei khawh tawn cu. Cucaah cun Jesuh Khrih hi vawlei cungah hrin rak si hlah sehlaw, a cawnpiaknak hi rak um hlah sehlaw ti vawlei hi a muih bakin a rak mui hnga. Tuni rami vialte hna, Jesuh Khrih cawnpiaknak a simi dawtnak le zaangfahnak loin kannih hi hmai kan kal kho lai lo. Caan sau kan kal kho lai lo ti tlawmpal te van langhter ka duh. Chinmi hi atu hnu kum 20 30 ah hin atu bantukin kan fale nih hin Chinmi ka si Laimi ka si ti hi an va ti duh ti te hnga maw ti hi bia kan i ruah lengmang ciomi cu a si. Atu kan fale tampi cu nan hmuh kan hmuh. An i chawnh bak Mirang holh lawng tein i chawn cang. Lai holh in kan chawnh hna i an fiang ti lo. Cucaah cun tu hnu kum 20 30 ah hin Lai holh a thiam lomi Chin pa nih khin Chin ka si ti a duh ti te hnga maw a chim duh ti te hnga maw ti hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. Cu si caah tu ni rami vialte hna pakhat le pakhat kan i tlaihchannak hi Chinmi kan si ti sawhsawh si ahcun ti atu hnu kum 20 kan rau lai lo. Atu hnu kum 20 kan rau lai lo. Anmah khi Mirang holh an holh ve lai, annih zong an holh ve lai tikah zeiti cang cang lai ti si atu bantukin i tlaihchannak timi hi tu hnu kum 20 kum 30 ahcun a fawi ti lai lo. Von kal rih ko ning. Khua pakhat kan sinak in kan i tlaihchannak te hna hi a Chinmi pi hmanh in kum 20 hmanh kan kal khawh lo ahcun khua pakhat sinak i kan i tlaihchannak te pawl cu kan mang hmanh ah atu hnu kum 20 ahcun kan fale sin kan hmu kho ti lai lo. Peng khat kan sinak, tlang khat kan sinak, Lai phun kan sinak hrawnghrang in kan i dawtnak hi kum 20 30 kan kalpi kho ti lai lo. Kan fale hrimhrim ahcun a holh hmanh an thiam ti lo cun zeitik hmanh in an i tlaihchannak ding lam lo. Tutan a biapi taktak hmailei kal kan hlan lai nak ah Jesuh Khrih dawtnak Jesuh Khrih dawtnak kan fian lawnglawng ah we have the future. Hmailei ah ruahchannak kan ngei. Cu lo cu kan hmai a rak um cangmi miphun ngan pipi Korea te bantuk generation pathum an rau lo. Philippines, Vietnam generation pathum an rau lo. Cucaah cun hmailei caan i kar kan hlan lai nak ah tuni ah sawm kan duhmi hna cu kan miphun ning piin Jesuh Khrih dawtnak le zaangfahnak kan pian cio a si. Cu Jesuh Khrih cawnpiaknak a dawtnak kha kan fian cio si ahcun a zungzal in kan i daw lai i kan miphun zong hi ruahchannak a ngeimi miphun kan si lai ti hi tuni ah langhter le chim ka duhmi cu a si. Jesuh Khrih rak um hlah sehlaw a cawnpiaknak a pahnihnak a simi ngaihthiamnak le i remṭhanak timi hi a theih hmanh kan thei hnga lo. Cu Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi ngaihthiamnak le i remṭhannak kan theih lo a si ahcun u le nau hmanh hi kan i ṭhen dih hna hnga. Khuakhat le khuakhat hmanh hi kan i ṭhen dih hna hnga ti. Hawikom cingla rualchan hmanh hi kan i ṭhen dih hna hnga. Zeiruang kan ti si ahcun minung aa si bal lomi kan um lo cu. Aa thei sual bal lomi kan um lo cu. Chungkhar hmanh hi ti u. Aa si bal lo le aa thei sual bal lomi kan um bak lo cu mu. Caan caan khat ahcun chikkhat te i theithiam lonak cu um lengmang ko cu. Jesuh Khrih cawnpiaknak a simi ngaihthiamnak le i remṭhannak te kan thei ca dakaw kan chungkhar nan chungkhar tuni tiang a feh cio hi. Khrihfabu chungah rualrem tein Khrihfabu chungah lawm le nuam tein kan um khawhnak hi Jesuh Khrih cawnpiaknak a simi ngaihthiamnak le i remṭhannak kan theih ruangah pei a rak si cu. Hi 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 Jesuh Khrih hi vawlei cungah hin hrin rak si hlah sehlaw Jesuh Khrih cawnpiaknak rak thei hlah usih law ti kan i ṭhen dih cikcek cang hna i u le nau zong kan i ṭhen dih hna hai chungkhar zong kan i ṭhen dih hna hai hawikom cingla rualchan zong kan i ṭhen dih hna hai khuakhat le khuakhat zong kan i ṭhen dih hna hai pengkhat le pengkhat zong kan i ṭhen dih hna hai ton caan hmanh a ngei lomi lungrawk ngai in Chin miphun pi hi kan community pi hi um hnga ti hi van langhter ka duhmi cu a si. A cawnpiaknak hi tampi ka van la ti lo pakhat te lawng ka van lak cang lai. Jesuh Khrih cawnpiaknak ah golden rule an ti i Matthai thawngṭha dal sari cang 12 ah um. Zeitin dah si ti si ahcun midang mi nih ka cung i tuah hna seh ti na duhmi kha nang zong midang sinah va tuah ve tiah a timi. Hi cawnpiaknak hi rak thei hlah usih law kanmah kan duhmi pi lawng kha kan chim thluahmah hnga kanmah kan duhmi pi lawng khi kan tuah thluahmah hnga i midang nih a celh in an kan celh hnga lo. Na duhmi lawng na chim chung i midang duh ding na zoh pah lo si ahcun nangmah sinah aho hmanh um an huam lai lo. Na bia zong ngaih an huam lai lo. Na sinah minung an i nuam lai lo. Jesuh Khrih cawnpiaknak kan theih ruangah ka cung i tuah hna seh ti na duhmi kha midang cungah tuah ve ti kan theih tikah cu cawnpiaknak nih cun kan nun lam a hruai tikah midang ca a ṭha lo timi bia kan chim duh ti lo cu. Midang ca a ṭha lo timi kan tuah duh ti lo cu. Cu caan tu nih a rami vialte hna Jesuh Khrih hi vawlei cungah hrin rak si hlah sehlaw a cawnpiaknak hi rak thei hlah usih law ti kan community pi hi a muih bak in a mui lai i um awk ṭha loin lungrawk ngai kan si hnga ti tuni ah langhter ka duhmi cu a si. Vawlei kan nun lio hrimhrim in i dawt lo, i theihthiam lo, i ngaihthiam lo, i rem lo khalawng te nih khan a zual bak in a kan zual ngai. Zeitluk lungrawk khi dah a va si hnga? A donghnak lei tiah khamnak kong ah Johan thawngṭha dal thum cang 16 ah keimah a ka zummi paoh cu zungzal nunnak an ngei lai timi Jesuh cawnpiaknak kha rak thei hlah usih law kannih vialte hi Jesuh Khrih hi khamhtu a si ti theih lo cang hnu ahcun kan zapi te hell a tla ding kan si hnga. Kan zapi te hell a tla ding kan si hnga. Zei ruangah ti si ahcun hi vawlei cungah a kan khamh khotu cu Jesuh lo cun minung dang Pathian dang an um lo caah keimah hi ka zum law zungzal nunnak nan co lai tiah a kan cawnpiakmi hi rak thei hlah usih law hell cu kan ta bak khi a si hnga. Cucaah cun hell tlak ding vek vek ahcun chuah lo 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 hmanh rak miak deuh hnga cu. Si lo mei? Hell va tlak ding vek vek nak cun chuah lo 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 kha kan duh deuh lai cu. Langhter ka duhmi cu hi vawlei cung kan nunnak ah Jesuh Khrih cawnpiaknak le Jesuh Khrih hi vawlei cungah rak chuak hlah si lo cu ruahchannak a ngei lo taktakmi lungrawk taktakmi kan rak si hnga ti hi langhter ka duhmi cu a si. Tuni a rami vialte hna Jesuh Khrih hi vawlei cung a rak chuah i a cawnpiaknak thawngin pakhat le pakhat aa dawmi kan si. Pakhat le pakhat aa remmi kan si. Pakhat le pakhat aa theithiammi kan si. Pakhat le pakhat hmunkhat te ah aa lawmṭimi kan si. Ngaihchiatnak kan ton tikah hmunkhat te a ngaih a chia ṭi i lawmhnak kan ton tikah hmunkhat te aa lawmṭimi kan si hi Jesuh Khrih hi vawlei cungah hrin a si ruang le a cawnpiaknak kan zulh ruangah a si ti Christmas thawngṭha nih thazaang pek kan duhmi a si. Tuni rami vialte hna nan i nuam tuk si lo mei? Rawl kan ei ṭi hna lai i bia kan ruah hna lai zeitluk dah a nuamh lai. Nihin ah hin Mangbik sang cem cu timi mino pawl nih an van kan sakpi tikah zeitluk in dah kan i nuamh. Hi vialte hi Jesuh Khrih rak chuak hlah sehlaw a um hnga lo. Rawl ei ṭi te hna a um hnga lo. Hi bantukin hmunkhat i pumh ṭi te hna a um hnga lo. Hi vialte kan i lawmhnak kan i nuamhnak hi hi vawlei cungah fapa ngeih cun Jesuh Khrih Bawipa nih a kan pek ruangah a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Zeitluk lawmhnak dah a si? Zeitluk lawmh ding dah a si? A dot hnihnak ah Matthai thawngṭha dal hnih caang khat in caang thum chungah hitin kan hmuh. Jesuh cu Judea ram Bethlehem khua Herod siangpahrang bawi a si lio ah khan a chuak. A chuah tlawmpal ahcun arfi zohthiam hna khi nichuahlei in Jerusalem khua ah khan an ra i Judah siangpahrang a si lai dingmi ngakchia a chuakmi cu khuazei ah dah a um? A arfi nichuahlei in a chuah kha kan hmuh i amah biak awkah atu hi kan ra an ti. Cu bia cu siangpahrang Herod nih a theih tikah a awlok a chong ngaingai i cu bantuk cun Jerusalem khuami vialte hna zong kha an si ve. Zei ruangah Herod a awlok a chon? Vawlei cungah a kan nuamhter lotu Khrihfabu zongah siseh community ah ti kan miphun lakah a kan nuamhter lotu thil mah hi hi a si. Hi nih hin kan i lawmhnak a hrawh, kan i nuamhnak a hrawh, kan community pi a hrawh. Zei ruang lah Herod hi a awlok a chon? Herod hi Judah peng uktu siangpahrang a rak si. Amah hi Judah peng uktu siangpahrang a si lio i Judah siangpahrang a si dingmi Jesuh Khrih a chuak ti cu a caah thawngchia tuk khi a si. Amah nih a ukmi, amah nih a pennak Judah peng hi siangpahrang a si lio bakah Judah siangpahrang Jesuh a chuak timi thawng a theih tikah cun a duh lo i a awlok a chong. Hika zawn tiah biapi ngaimi cu Jesuh hi amah chuah tein a chuak ko nain nahchuah a tong. A chuahka tein anih cu ngakchia chuakka te a si i Herod um le um lo hmanh a hngal lo cu. Mu. Midang nih khan dakaw Judah siangpahrang ti an ti ko cu. Anih cu a chuakka te si zeihmanh thei lo te khi a si. Amah chuah tein a chuak ko. Zeihmanh a ti khomi te khi a si lo. Herod cu siangpahrang si, anih cu a chuakka te a si. Sihmanhsehlaw amah chuah tein a chuak ko nain nahchuah a tong ti hi hmuh khawh a si. Kawlram kong ṭheo ah tlawmpal van kal ta ka duh. Min Aung Hlaing hi NLD pawl an hong la thluahmah i mah amah olok chon arok arok olok chong ve cu kha. Atu NLD nih cozah an rak tlaih lio khan Min Aung Hlaing kha he tiang an doh lem lo cu. Asinain an hong lar thluahmah i cozah an han tlaih tikhan amah olok chong in arak olok chong ve ko cu Min Aung Hlaing kha mu. Adu adu lo. Cu tikah cun zei a si ti cun Herod nih kum hnih tang i ngakchia pawl thah ding i order a chuah bantukin kaw atu hi amah cozah tlaih duh ah le president ṭuan duh ah order a chuah thluahmah i kum thong le kum kul kum khat hnu in minung a ting leng kan thi cang. Vawlei ah hin zeihmanh ti lo bupi te khin dakaw order a chuah thluahmah i sualnak ngei lo mino tampi nunnak a liam thluahmah. Ca a cawng ciahmah mi te sianginn chungah bom thlak an tong i tampi an thi cang. Israel tuanbia chungah tlawmpal te van luh ka duh. Exodus dol khat chungah kan hmuhmi cu Israel miphun hna hi Egypt ram i sal an rak tan lio ah cu sal an tannak hmun cun an kalh ciammam i an kalh thluahmah tikah Joseph a thei ti lomi siangpahrang a kai tikah cun a thinphang tuk. Mah hna miphun hi an kalh luaimai lai, an kalh luaimai lai i nikhat khat cu ral an tho lai i anmah nih an kan doh lai an ti i biatak tein Exodus dal khan ah khin va rauh hmanh u biatak tein an rak hrem hna biatak tein an rak rial dip hna Israel miphun cu Egypt mi zeihmanh an rak ti hna lo. Anmah kal tein an kalh ko nain an kalh tuk ahcun hi hna pawl nih hin hmailei ah ral an kan ser lai an ti i cuticun ral an rak tong. Atu hi America ah a um pah ve cang. Mipem kan tam mipem nih an rian vialte an kan chuh dih ti si pah cang tikah zeidah a hong um ve ti si ahcun a sualmi hna kuat an hau tiah van ti thluahmah a si i a sualmi a palhmi kuat cu phun dang sihmanhsehlaw a lutmi zong mipem luh zong an phi nupi le va le auhmi minung pakhat pahnih dah ti lo cu mipem luh kha ram tampi atu an van khal cang. Cucaah cun mipem hna an hon kal cuahmah hi ta kan rian pei an lak thluahmah hi tiah na rian nangmah tein na ṭhat thliahmah sin khan na sinah nahchuahnak a phan kho ve ko. Zeihmanh na tuah lo nangmah zuam tein naa zuam. Asinain na sinah mah kha a rak tlung khomi si. Israel tuanbia ṭha tuk in a um cang. America zong atu si ko he ni hi nan hmuh kan hmuh. Nan pawng kan pawng ah inn ṭha deuh, lo ṭha deuh, motor ṭha deuh, rian ṭha deuh na ngeih a si si ahcun nangmah um te na um buin na cungah Israel miphun hna an rak ton bantukin ton khawh a si ti hi chim ka duhmi si. Jesuh a chuakka te nih Herod siangpahrang pa zeihmanh a ti kho lo. Anih a ti khawhmi cu tlik le zam te lawng a si. Tlik le zam hmanh ahcun an nu le a pa nih an tlikpi an zampi lawng ah a tli khomi te rak si cu. Sihmanhsehlaw a cung i a tlungmi kha langhter ka duhmi a si. Tuni a rami vialte hna zeiruang dah Herod awlok a son timi kan vong kil cang law minung hi kan sinah nuam loin a kan tuahtu le i daw loin a kan tuahtu le kan community pi nuam lo a kan tuahtu hi nahchuahnak hna a si tawn cu. Herod nun nih a ummi a si tawn cu. Cucu tu tutan Christmas ah hin Christmas thawngṭha nih kan nun ah si kan nun ah lakpiak a kan duhmi cu zeidah si ti si ahcun Herod nun nih a ummi hi kannih vialte tutan Christmas ah hin kaltak ding in sawm kan duh hna. Kan lungthin chungah a um sual a si si ahcun kaltak hna usih. Zeiruangah ti si ahcun Herod sin i Jesuh Khrih a rak chuah khawh lonak cu zeihmanh a tik kho lomi te a si nain Judah siangpahrang a si dingmi an ti le cangka tein a daw kho lo. Cucu cu nih cun kan community pi hi nuam loin a tuah ṭheo tawn. Cucu cu tuni ah hin a biapi ngaingaimi a si. Kan lungthin innka ong in thianter. Tiah kannih vialte nih kan ti ding a biapitnak langhter ka duhmi te cu a si. I kannih mipem pawl hi kan kalnak paoh ah harnak ton hi a phung a rak si pah ko rua. Israel miphun pawl zong Egypt ram an um lio ah an karh deuhdeuh i harnak an rak tong. An karh deuhdeuh, an ṭih deuhdeuh hna i an rak duh lo deuh hna i nam nih an rak tong i rial dip an rak tong. Kannih zong kan karh deuhdeuh sinah rial dip ton khawh a si peng i dawt lo khawh peng kan rak si. Thleidan khawh peng hi kan rak si. Sihmanhsehlaw nihin ah Christmas nih kan ca thawngṭha pakhat a kan pekmi cu Isaiah dal kua caang ruk ah hitin kan hmuh. Kan ca fapa pakhat a chuak, Fapa pakhat pek kan si. Amah cu kan uktu bawi a si lai. Amah cu khuaruahhar fimchimtu, a ṭhawngmi Pathian, zungzal hmunmi pa, daihnak bawi a si lai, a ti. Cucaah cun kan ca i a chuakmi Pathian hi fapa pek kan simi hi a ṭhawngmi Pathian a si ti kan ca thawngṭha a si. Zeitluk i miphun hme kan si zongah Israel miphun cu miphun hme te pen rak si ve ko cu si lo mei. Sihmanhsehlaw an sinah Pathian a um caah Kannih zong Bawipa a ṭhawngmi Pathian pek kan si i cu a ṭhawngmi Pathian nih umpimi kan si caah zeitluk nam nih kan ton zongah kan ṭhawng chin lai tinak si. Vawlei ah kan ṭhawng chin lai tinak si. Vawlei ah Pathian nih umpimi hna miphun nam neh khawh an si lo. Rial dip khawh an si lo. Chin miphun atu lio kan har ngai. Mizoram ah harnak tampi kan tong. Mipem refugee kan si. Malay ah ma cu kan si ṭhiamṭhiam si lo mei. Atu hoi-na cu Europe lei lei ah thawngpang kan theih tikah tampi thil um. Sihmanhsehlaw Bawipa a ṭhawngmi Pathian i umpimi miphun zeitik hmanh ah an der thai lo. Bawipa nih a kan ṭhawnter lai. Cucaah Christmas ah a ṭhawngmi Pathian nih umpimi kan si caah ralṭha in hmai ah karhlan ding sawm kan duhmi hna cu si. Kan tuahmi kip ah din dinnak kan i tlaih lai i ralṭhatnak he Bawipa nih a kan ṭhawnter lai ti hi nihin ah nan sin ah chim ka duhmi cu a si. A ṭhawngmi Pathian nih umpimi kan si ti zeitik hmanh philh hlah. Tuni rami vialte hna pumpak zong nan sinah chim ka duh. Ngaihchiatnak, harnak, silome lungretheihnak, zawtfahnak, tlamtlin lonak, na ruah ning in thil a um lomi thil tampi um ko lai. Chungkhar kong ah, na fale kong ah, na nupi kong ah, na va kong ah, na u le nau kong ah, na ruah ning in thil kal loin na tuaktan mi tete hlawhtlin lonak in a hon i peh thluahmah tikah lungdongh in na um caan um ko lai. Sihmanhsehlaw Christmas caan sunglawi nan sinah thawngṭha thazaang pek kan duhmi hna cu a ṭhawngmi Pathian nih umpi mi na si ti zeitik hmanh ah philh hlah. Zeizong vialte a tuah khotu Pathian nih umpi mi na si kha zeitik hmanh ah philh hlah. Na rianṭuannak zongah Bawipa nih umpi mi na sinak thawngin Bawipa nih hlawhtlinnak an pek lai. Na chungkhar zongah Bawipa nih hlawhtlinnak an pek lai. Nangmah lei na ti kho lo men lai. Sihmanhsehlaw zeizong vialte tuah khotu Pathian pek kan si caah cu Pathian thawng cun cu Fapa thawng cun kan caah a si kho lomi um lai lo ti kan ca thawngṭha a si. Ralṭhatnak kan hmai ah kal hlan ding kha sawm kan duhmi hna cu a si. A donghnak lei dot thumnak ah van chim ka duhmi te cu hihi a si. Matthai thawngṭha dal nih cang hra an cang hlei khat lai tin um. Arfi an hmuh ṭhan caah cun an i lawm tuk hringhran. Inn chungah khan an vung lut i ngakchia kha a nu Mary sinah cun an vung hmuh. An khuk an i bil i an biak. Cun an zal chung khan laksawng an i chuah i an pek. Cu an laksawng cu sui le frankincense zihmui le mora zihmui an si. Mifim pathum hna nih hin Jesuh Khrih a chuak ti an theih tikah Jesuh Khrih a chuak ti langhtertu arfi an hmuh tikah an i thawh i cuticun Jesuh Khrih biak dingah laksawng pek dingah an rak kal. Kanmah miphun ah Chin miphunpi ah hin tiu Lai miphunpi ah hin chim kan hman lengmang mi cu zeidah si ti si ahcun Vawlei fimnak cu vawlei fimnak te hna cu e vawlei fimnak te hna cu e ti kha a tam tuk tawn. Mah hihi kan miphun a kan ṭhancho lo to a kan ṭhanchoter lo tu a si lai. Jesuh Khrih a chuah lio ah amah laksawng pek ding i biak ding a kalmi hna hi mifim pathum na an si cu. Rel hmanh u, mifim pathum an si. Arfi cu an hmuh cio ko ṭung lai. Arfi a chuakmi cu an hmu cio dih ko lai cu. Silo mei, pathum lawng nih cun hmu lai lo cu van ah chuak ko lai cu. Sinain an hngal lo cu zei si ti kha an hngal lo cu. Mifim pathum hna nih cun an hngalh bak cu. Mah hihi khamhtu Messiah a chuak ti langhtertu arfi si ti an theih cu. An zoh sawsawh lo cu an zoh in an fian cu. Kha ko mifim timi cu an si cu. Cun zeidah si rih ti si ahcun arfi hi van ah ummi si ti vawlei zoh ah hmuh khawh a si lo cu. Vawlei chawva, vawlei kong hi na buai chung paoh cu Jesuh na hmu kho bak lai lo. Zei a can zong na thei kho bak lai lo. Van lei zoh hi rak hau cu. Mifim pathum hna van lei bak an rak zoh cu mu. Cu lawng si rih lo. Zeidah rak si rih ti si ahcun annih an i kenmi bak hi. An va kal i Luka chungah le Matthai chungah hin Jesuh Khrih a chuah lio i a va kalmi hi an um. Matthai chungah cun mifim pathum hi an si. An va kal hnawh laksawng bak hin an kal. Luka chungah cun Jesuh Khrih chuah lio ah hin tuukhal pawl an va kal i tuukhal pawl cu laksawng an nei lo. An i va kal an kut tein va zoh ko. Tuukhal an si fom cu ta zeidah an ngeih hnga. Sihmanhsehlaw mifim pathum hna cu an fim lawng si loin Pathian zong an theih chih cu. Mah kha biapi mi si kan miphun nih mah kha a herhmi si. A fim kan fim lai i Pathian kan thei lai. Bawipa nih fiannak kan pe ko seh. A biapi cu a fim zong fim Pathian thei ka biapi cu. Atu cu si ti loin zeiti cang ti ka fim lo zongah poi lo e, ka thiam lo zongah poi lo e. Pathian ka theih ahcun i hnemhnak sawsawh si. Kan ṭhang lai lo, khan kha kan ṭhanter lai lo. A ngah lo. Tutan ah hin kan fale zong a fim zong an fim lai, a thiam zong an thiam lai, Pathian zong an thei lai. Cucu cu kan i tlaih ding si. Kan nih zong a fim zong kan fim lai, a thiam zong kan thiam lai, a rum zong rum ding si cu. Zohhmanh u, mifim pathum hna hi an sui hi sui frankincense zihmui le mora zihmui an pekmi hi ca ka rel i zeizat man si hnga ka ti ka rel i ahohmanh nih an hngal lo. Bible zongah ka hmu kho bak lo. An tuah an ruah deuhmi cu atu lio ah hin US dollar in 1 million man tal cu si lai an ti. A fim zong an fim i a rum zong an rum cu Pathian zong an thei cu. Kan miphun hi a fim zong fim, a rum zong rum, Pathian zong thei ka a ṭha cu. Tutan hoi hna hin vai Jacob pa te chung hi an rum ka tinak si lo e, phaisa ngai pah hna hlah seh law a si kho lai lo cu. Atu bantuk a si lo mei. Cuzan cu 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 Christmas thawngṭha nih tutan ah hin biatak tein aupi ka duhmi cu kan miphunpi hi tuni rami vialte hna ECBC chungtel kan zapi Pathian zong kan thei lai, a rum zong rum ding, a fim zong fim ding. Mah kha kha hmailei ah kan i tit dingmi a sinak te kha langhter ka duhmi cu a si. Sui a pe khomi hna mi sawsawh an si lo. Frankincense zihmui a pe khomi hna man sung tuk a si. Mora zihmui man sung tuk an si. Cu bantuk kha kannih zong kan si ve ding langhter ka duhmi cu a si. A donghnak tiah tuanbia an ṭialmi pakhat tein ka van donghter lai i ka van khar cang lai. Cu tuanbia ti cu a si ti si ahcun mifim pathum kan timi hi a ti mifim pali an rak si ee an ti. Cu mifim pali kong a ṭialtu te hi hodah a si ti si ahcun Henry Van Dyke timi a si. Thongkhat le zariat le sawmkua le kum nga ah khan zei cauk te dah rak ṭial ti si ahcun The Other Wise Man a ti. Mifim pathum lengah pakhat a um ko timi te hi ca a rak ṭial. Cu a rak ṭialmi te cun zei si ti si ahcun a min ah hin hodah a si ti si ahcun Altaban timi pa te a si ee a ti. Anih hi mifim pathum hna bantukin Jesuh Khrih laksawng pek dingah a rak i thawh ve a ti. A rak i thawh ve i zei bantuk dah anih nih laksawng a rak ken ti si ahcun Sapphire timi zihmui lung mansung, ruby timi lung mansung le pearl timi lung mansung pathum bak hi a rak khen ve ti si ma pa ti hi. A rak kan i kei zong ka va kal ve lai i Jesuh hi ka va biak ve lai i laksawng te ka va pek ve lai tiah hi pa te Altaban timi pa te hi a rak i thawh ve an ti. Sihmanhsehlaw anih hi zeidah a rak cang ti si ahcun khati a rak kal lio ah khan Jesuh Khrih laksawng pek ding ti a rak kal lio ti ah khan lamkam ah khan a thi dengmi pa te a rak hmuh ti si. A zaw a thi dengmi pa te a rak hmuh ti si. Kha pa te kha amah nih zohkhenh lo cun hohmanh nih zohkhenhtu a ngei lo i cu tikah cun a hmasa bik te a simi a laksawng safir timi lung man sung te kha a zuar i cu pa te thlopnak cung a hman i cu pa te cu a dam e. Cu tikah cun a laksawng pakhat te kha a rak dih cang. A pahnihnak laksawng pahnih te a simi ruber le phir kha aa ken i a kal ṭhan ti si. A kal ṭhan i cuti a kal lio ah cun Jesuh Khrih kha Egypt ram ah an rak zampi cang i cu an rak zam karlak ah Herod nih order a chuahmi cu kum hnih tang ngakchia vialte that dih u tiah a ti lio ah khan kum hnih tang ngakchia a ngeimi fanu nu nih khan fapa pakhat te lawng a ngeimi kum hnih tang te kha thah ding ah Herod ralkap nih an rak tlaih e ti. Mah an rak tlaihmi te kha va tlanh lo ahcun a nu a ngaihchiat tuk ding si i cu a laksawng a pahnihnak ruby te cu cuti cun cu ralkap nih a tlaihmi pa ralkap pa kha a pek i kha kum hnih tang ngakchia te kha a rak luatter le an ti. A pahnihnak pa nih a pahnihnak a laksawng te kha mah cun a dih ṭhan. A pathumnak ah cun a kal i pakhat te pei laksawng ka ngeih rih cu a ti i cuticun kal ding ah khan aa tim he tiah a va kal rih ti si. Cuka cun a va kal lio ah khan Jesuh Khrih vailam tahnak i an va phaknak hmun te ah khan zei rak cang cang ti si ahcun anih nih Ralkap nih an rak tlaihmi pakhat kha a rak um hoi i mah ralkap nih an rak tlaihmi khan a nu nih khan hi ka fapa te hi thah ding an tlaihmi si tiah Artaban kha a rak nawl tikah Artaban nih cu a laksawng pathum te zong cu cu ralkap pa cu a pek i cu pa te cu a luatter hoi i ralkap nih an rak tlaihmi kha mu. Cuti te cun anih a laksawng vialte kha Jesuh sin phan ti lo khan kha bantuk in lamkam i a harmi a rak bawmhnak khan a rak dih ti si. Cu tikah cun zeidah rak cang ti a donghnak ah Artaban cu li a hnin ciammam i cu li a hnin ahcun inn cung in thing khi vam inn cung an cihmi nih khan a tlak i cuticun a rak thih lai ti ah hin aw pakhat a rak theih ti si. Cu aw a theihmi te cu a si ti si ahcun Jesuh Khrih nih keimah midang cung in na rak tuahmi te hi a hal a thi dingmi na rak luattermi hna laksawng na rak pekmi hna kha e ti keimah cungah na tuah a si ko ti kha a mang ah ṭha tein rak chim ti. Cu tikah cun Artaban zong kha kei zong pei Jesuh a tongmi ka si ve ko hi tiah a rak i lawm tuk ti si. Ka laksawng te hi pei Jesuh sin a rak phan ve ko hi tiah a rak lawm tuk ti si. Tuni a rami vialte hna nangmah caah keimah caah Jesuh Khrih nih a nunnak pek ding nangmah khamh dingah hi vawlei cungah a ra. Nang zeidah na pek ve lai? Tuni ah hin a biapi ngaingaimi cu Matthai thawngṭha dal 20 dal nga caang 80 in kan hmuh. Kan unau pakhat khat cungah zeitluk hmanh in sifak le nauta siseh law na tuahmi thil paoh hi ka cungah na tuah a si ee a ti. Jesuh Khrih hi nangmah nih va pek dingah thlarau in a um cang ca pek ding na ngei lem lai lo. Sihmanhsehlaw na pawng i ummi cung i na tuahmi paohpaoh Jesuh Khrih cung na tuahmi a si. Nihin ni Christmas a si bantukin na ti khawhmi mifim pathum hna nih Jesuh Khrih laksawng an bantuk an pek bantukin pakhat le pakhat laksawng i pe hna usih. Hmuca pakhat te zong na hawi ca laksawng pe ve. Siloin nan pawngkam i nan mah tluk in a cawlcang kho deuh lomi an cungah nang zong na ti khawhmi te langhter ve. Cucu cu Jesuh Khrih a cohlanmi a si ti hi nan sinah thazaang lak ṭi ding in chim ka duhmi cu si. Christmas hi Jesuh Khrih nih nunnak pek dingah a rat bantukin kannih zong midang caah kan si khawhmi te pek dingin Christmas hi a time of giving love mu dawtnak kan i pek caan a si ti hi tuni ah kan zapi thazaang lak ti dingah phuan ka duhmi te cu a si. Kan zapi ca Bawipa nih a ṭha timi um si ahcun thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun kan van luh pa khan ka pa kha siachan nih sau la hme maw ti le sau la lo ti na ten ka pa si le van ti tu bia kan van i ruah mi kha a pai hnihnak van kal ka duh ngai na ten ka kal lo van ti le zei si hmanh ah khan ka him tu zing ah cungin siseh tangin siseh caan a kan hman piaktu nan dihlak cung kan i lawm tuk timi te kha kan van chim zong kan duh. Cun a hlei khun in ka hin tuzing thawngṭha kan ngeimi a ṭha tuk sia chan zong Pathian nih hmailei thluachuahnak pe seh. Hi tluk in a chim khawh lai ka zum lo a ruang cu chan ṭha nu kha tu hi Pathian nih thluachuah kan pek hnga dingmi ka ti la cu sizung ah zing ka an va chiah tikah tu hi mithmai thar tuchun thaizing ma hmu ding kan si a rung re thei la ka ti na te khan ṭha tuk khan thawngṭha kan chim khawh timi te kha kan van chim ka duh. Cun pumpak thlacamnak in chanṭha nu zong a naute dam tein neih khawhnak hnga kha thlacamnak bawm hna usih timi te kha kan van chim ta ka duh. Caan kan kan hman piak tuk media in siseh kan music in siseh cun thlarem dawh kan sak piaktu kan mino nan cungah kan i lawm tuk. Cun pakhat te van chim ta ka duhmi cu kum chiar te khi Christmas rawl ei lai ah khan te caan sau deuh kan van hman tikah khan lamhlat kan member khan an kan lawi tak deuh tikah khan ka ummi kha khi kan lungsia rem lo ma ca cun tukum cu AI chan a si ca khan kan mino zong kha caan an hman tikah an thiam tuk cang a tawi dawhnak te an kan hman piak lai i ka hin tuan te a hmun khat te rawl kan dum ṭi hna le te te khan a kan i ṭhen hna la timi te kha van chim ta ka duh sia cu kan zapi tein kan dir hna lai i kan donghnak ah Khrihfa hlabu 85 kan sa lai i kan senior thluachuah peknak kan caan kan donghter ko hna lai. Na bawi ṭhutdan le sui luchin kha na kaltak, vawlei cung mi vialte ca na ra. Na hrinnak ca khan Bethlehem hrinnak inn hmanh kha a um lo. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha um. Vancungmi nih lawmhnak hla kha mi an sa, na chuahnak kong kha an chim lio ah. Sihmanhseh nautatnak in hrinnak kha na hmu, vawlei ah toidornak na in. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha um. Keimah lung chungah um ko tuah, nang caah umnak hmun kha um. Cenghngia nih khua an ngei, vate nih bu an ngei, tupi chung thinghluai mimbor tangah. Sisehlaw Pathian fa vawlei na um lio ah, ihnak hmun hmanh kha na ngei lo. Keimah lung chungah rung um tuah, nang caah umnak hmun kha um. Keimah lung chungah rung um ko tuah, nang caah umnak hmun kha um. Jesuh nih teinak in a rung ṭum ṭhan tikah muko tum thawng he a rung ṭum lai. Jesuh. Christmas a hmangtu fanu fapa kan dihlak cungah zungzal dong lomi Pa Pathian na dawtnak, Jesuh Khrih vel le ṭhatnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh.